Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 8 mwei wa 9 mwaka wa 2024. O tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twĩkomana vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, twĩneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yitũ. No kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, vala wĩthaa na ĩvuso ya kumya mawoni maku, kũkũlya makũlyo ĩũlũ wa kyonthe kĩla kĩendee vaa nthĩ itũ ya Kenya. Karibu mũno kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, twatiana wa kyumwa na kwathie kana tweekĩwa yĩĩ tũkeethĩana yĩngĩ vaa Mũtongoi TV, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaendeea na kũneenany'a kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ na aeni elĩ nĩmavikie. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Maanzo Kĩtonga nĩwũkĩte e nzĩanĩ, e vakuvĩ nũkwĩthĩwa tũendee. Kwoou atongoi ala angĩ nĩmavikie, nĩngũũnenga mwanya wĩsĩthĩa nĩ wa mamanya na nĩmaũkethya nĩ kenda tũlike vo. O tondũ twĩkaa, onthe nona mekĩte makoti, nĩ kũmaanisha mesakwa nĩmeũkua nesa ũndũ vaĩlĩte, nũndũ vaa ĩkũmbĩnĩ ndwaĩwa nĩ mũsako o naku. Mũsyaĩĩsya nĩwĩsĩ nesa kana twalika vo, tũitw'ĩka twamina masaa maitũ elĩ ũu vandũ vau, mĩsakwa yaku umaala na kakunila usũĩtye nĩ kenda ũthi nayo ũkathũũne, twĩthĩane wa kyumwa ũla ũngĩ tweekĩwa tiki. Kwoou wasya kĩonĩ kyaku kwa ala masyaĩĩsye TV, nĩ kana twandĩkĩte topic ya kwĩvanga, malembeta kwĩvanga 2027. Nakũlya, topic twosa ĩsu ya ũmũnthĩ nĩkĩ? Twosa topic ĩsu twosa ũmũnthĩ nũndũ wa itumi na wateta ũsisya kĩla kĩendee oyu, ketha nĩwatĩĩaa siasa nesa, nĩ kana regions nĩsyambĩĩe kwĩvanga. Kwa ngelekany'o, twosa ta Kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwĩthĩĩtwe aisukumĩa unity kana kũka vamwe kũkwatany'a, ethĩĩtwe ayasya kũkwatany'a kĩĩma. Kĩndũ kĩla kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ pia kĩthĩĩtwe kĩileanwa nakyo nĩ amwe ma atongoi o kuma Kĩĩmanĩ, o tondũ o vaa kwitũ Ũkamba, amwe ma atongoi methĩĩtwe mateũneena na wasya ũmwe. Ve atongoi ala maneenaa na wasya ũũ na angĩ maineena na wasya ũyũ. Kwoou wateta ũsisya kĩla kĩendee, malembeta nĩmaendee na kwĩvanga vanga. Twathi ngalĩko sya Western, nũkwona mũndũ ta Governor Natembeya, George Natembeya, ũla nĩ governor wa Trans Nzoia. Nake nũkwasya kana kĩeleelo kyake nĩ kwamba ũkwatany'a mbaĩ ya Mũlembe yonthe. Newie kyathĩnĩ kĩmwe manaĩ na Gachagua ngalĩko isu sya Trans Nzoia kyathĩnĩ kya mathiko, ayasya kana mbaĩ nĩ mbingĩ sya sub-tribes sya Mũlembe, sya Aluya, ĩndĩ nĩnaĩkanĩte na yu maitũngĩanĩe vamwe nĩ kenda maithi kũneena na malembeta ala angĩ, manaendekethya wĩsĩthĩa kĩla ĩlembeta nĩyeevanga, nĩyooka vamwe, nĩmakwatana. Etha nĩ ĩlembeta ya Ũkamba, tũkwatane, ya Kĩĩmanĩ ĩkwatane, etha nĩ ya Western the same na malembeta ala angĩ, nĩ kenda onthe moke vamwe na kũsonga na mbee na kũseũvya. Na ateta ũmethukĩĩsya, nĩ kana maybe meenda kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe ya kĩũteti, coalition, twelekele ũsakũaninĩ wa 2027. Na nũlilikana, o vaa ĩkũmbĩnĩ novo twaneeneie ĩũlũ wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba, kũya athoni maitũ ngalĩkonĩ sya Meru, Tharaka Nithi, ĩla yetawa Ngema, wĩsĩthĩa ĩno ya vaa mwisho nĩ Akamba. Kwoou kĩndũ kĩu twakĩneeneie o vaa, nĩyo no kĩendee. Kwoou malembeta maendee na kwĩvanga. Na mũno mũno malembeta asu na ũtavya, nĩmo maendee na kwoneka mayĩvanga. Na wethukĩĩsya ũneeni wa atongoi, nĩmeũweta. Kwa ngelekany'o, ũyĩw'a kyathĩnĩ kya DP Gachagua, mayasya no mũkwatane na andũ ta Kalonzo, andũ ta Natembeya, maybe, na atongoi ala angĩ like-minded atongoi. Kwoou, ũsu nĩ ũneenany'a witũ, ĩkũlyo ĩũlũ wa kĩu, no ũkũlye woni waku wĩthaa wa vata mũno. Nĩũtavasya kana yu vaa tũnengae mwanya tũkaneena na atongoi, naku ũineena kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlya, Mũtongoi TV Facebook, Mũtongoi FM Facebook, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũ like page ĩsu na wĩtũ follow, na nthĩnĩ wa mtandao wa X nĩ at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Mũtandaonĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Soko FM Official. Twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kana live. Kwoou semba ku kw'onthe nũtwĩthĩaa. Na ĩndĩ yu, akũni ma simũ nĩ 0799870066, 0799870066. Kwoou maũndũ mailyĩ ũu, mawoni mambĩĩe kũka yu, nĩngwĩtha ndimosa. Karibu tũtambany'e, nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ, atongoi, nĩkwatie mwatinda nesa, mũtũaa nesa. Mũtongoi ũmwe vaa nĩ mũeni ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩngwĩtha ndimũnenge mwanya. Ĩndĩ tũtanamba kwambĩa vala ve mũeni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, eka twambĩe kwa mũeni witũ ũla twĩthĩĩtwe nake o ĩvinda kwa ĩvinda. Na nĩũtavasya kana mwanya wavingũka, tũkaa o ĩngĩ vaa tũineena. Doctor Jeff Kalũyũ, Twĩthĩtwe naku ĩkũmbĩnĩ vau ĩtina. Nakwĩie mwanya wavingũka ũngĩ tũkooka. Yu nĩtwooka. Karibu ĩkũmbĩnĩ, kethya mbaĩ na ala onthe masyaĩĩsye Mũtongoi TV. Nĩnakethya ethukĩĩsya ma Mũtongoi TV na nũndũ wa kũtũ receive kana kũtwosa ũmũnthĩ katika kyathĩ kĩno. Nĩtawa Doctor Jeff Kaluyu. Naĩ katika masindano ma presidential candidate 2017. Na of course, naminie nĩ namba 3, lakini ndyasindwa. Nĩ matukũ mathelile, kembwa twongeleelwa mwei ũmwe, yeah, twĩthĩa tũilye ũndũ ũngĩ. Na nĩnatũngĩa Mister Erastus Nzomo, ũla tumanĩtye vandũ vaasa mũno, e kana kanini, nĩtindaa kũmwĩkĩa ivũ, lakini he has grown professionally, nĩw'aa mũyo namwona ta mũndũ ũmwe katika mwana witũ. Thank you so much. Asante. Kau nĩsĩ ndũemaa ndũkatiaa ĩtina. Na kũu ya mũthya natie wasya wĩ o kĩndũnĩ, kĩvĩla kya ũsumbĩ. Yes. Kwoou ĩla ũkakĩlanĩlya Kanaanĩ, ndũkese ũlwa nĩ ala. Twĩ vamwe, twĩ vamwe. Nengĩ ti ũtinda ũwetaa twaumie o vaasa. Nĩwe ũkethĩa ngeitinĩ. Basi, ninye ngatea mĩtego. Ĩla nawetawa ngalĩko ĩla ĩngĩ. Mitego, mitego, mitego. Karibu sana, Doctor Jeff, na ĩndĩ, thank you, thank you. Nĩamba kũnenga pole nũndũ wa kũtiwa nĩ ĩthe waku. Thank you. Kyathĩ kya mathiko kĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Yes. Na ĩndĩ osa pole sitũ ta Mũtongoi TV, thank you, na kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kũu karibu sana. Thank you. Mheshimiwa, karibu. Nĩwe mweni ũmũnthĩ ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ nĩyo ĩkũmbĩ ya siasa. O tondũ nĩndĩ naweta, nona woka wĩyovete nesa. Vatĩkw'a mĩsakwa. No, Jeff we wakuie mĩsakwa. Na nĩ koti yake nĩ lũmu nesa. Kwoou naku nĩkwatĩ yu. Twĩtw'ĩka nĩtwaumaala. Wĩthaa mĩsakwa. Karibu, kethya mũsyaĩĩsya nĩ kenda twambĩe. Asante. Eka nĩkethye mbaĩ yonthe ya Mũkamba vala ĩĩ, na ngĩkethya mbaĩ ya Anzaũnĩ, Mũnzaũnĩ w'onthe, ndĩnĩ kanũ vala wĩ. Halafu ngĩkethya ene kyama ma National Liberal Party, of which I'm the party leader. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Augustus Kyalo Muli, numĩte Kitui Town, na ninyie nĩthaa party leader wa National Liberal Party, na ninyie nĩthaa national patron wa mbaĩ ya Anzaũnĩ. Asante sana. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow. Na ĩndĩ ĩsu nĩ kwatya nĩ introduction ya kwĩana. Kũu mbaĩ yaku nĩ wĩ Mũnzaũnĩ? Nĩ Mũnzaũnĩ. Okay. Lois wĩ mbaĩ yĩva we? Nyie nĩ Mwanziũ. Doctor Jeff, ũmũnthĩ vaa nĩona. Nĩ mbango. Nĩkale nakwa. Senator waka no kũtavya mbaĩ yake nĩ. Ĩĩ, nĩ kũtavya mbaĩ yake nĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ, wala mũsyaĩĩsya, ũla tũte nake nĩ senator wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Manzo, nzĩanĩ, meĩwĩ vandũ na Mheshimiwa Kalonzo o nthĩnĩ wa ndambũka ii siendee, nũkũka ũtũtavya mũnango, saithĩa no wasĩlwa vanini, ĩndĩ nũũkĩte, senator asya nũũkĩte, nũvika. No mwĩsĩ ndethaa, ndakengana. Kwoou asya nũũkĩte, nĩwĩthĩawa aivika vaa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kenda ũsyaĩthya nĩtwaneenania. Na yu, nenda twambĩĩe na, mbĩtĩkĩlyei, twambĩĩe na Doctor Jeff. Doctor Jeff, yes. O tondũ nĩnĩ naweta, nthĩ yitũ ya Kenya, siasa, nũndũ inyuĩ mwĩ ateti, nyonthe mwĩ vaa, siasa matukũ aa nĩ kĩla mũthenya, nĩ ta almost daily. Siasa yani syĩkũnwa, ikakũnwa, ikakũnwa. Siasa sya 2027, nĩsyambĩĩie tene ĩĩ, kana nĩ sawa? Ũndũ vailyĩ kwa we, kana nĩ tene mũno? Kwa kwĩsilya kwakwa, nĩ tene. Nyie nĩ well traveled, kana nĩnĩtembeete katika nthĩ mbingĩ, na ngekala nthĩ sya first world, sya democracy, like kũla nendie school United States, na ngatembea UK na other places, even in Africa. Kĩndũ kĩla kyaĩlĩte nĩ, kyaĩlĩte kĩsiasa. Siasa syathela, the protocol yaĩlĩte kwĩthĩwa tũnenge andũ ala manasindie kana tũnametĩkĩlithisye mwanya matũthũkũme, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa, twoka kwĩthĩa myaka 5 yathela, nĩtũtonya kwasya katika mawathano maku, nĩwatwathie 1, 2, 3 kana ABC. Na tũyũka kũtũnga kana kũkumya kwĩanana na ũndũ weekie syĩndũ ila wathanie. Okay. Now, nĩ tene mũno kũneena ũla ũkweli, lakini ndũtonya kũũngamya kwĩka siasa ĩla angĩ me siasanĩ. Kwoou nĩ andũ ala mambĩlĩlyaa i siasa, o na no ala manethĩa manasindaa, kana o ala mane opposition, ona vala we are not supposed to say opposition this and that. Ve ala me silikalini for real, like UDA. Lakini opposition ĩtw'ĩkaa no mũndũ ũmwe, na ũkĩthĩa andũ angĩ, ala ve andũ ala matetĩkĩlanaa na ala me serikalini, na ala opposition, pilot, in fact, nĩmo maingĩ. Opposition ĩla ya ũkweli nĩyo mbingĩ. So, nĩtũkwenda kwĩthĩa twĩna myanya ya kũeducate mwananchi. Kũsomethya. Kũsomethya mwananchi myaka ĩsu yaĩlĩte kũtũmĩka ũu. Tũyũle about 1 and a half years kana 1 year before, siasa ni kawaida. Lakini tenono siasa nilingisaa maendeeo. Ũkesa kwĩthĩa na siasa sya Africa nĩ kũya mbesa, nũndũ it is money based. Ũkesa kwĩthĩa mene andũ menengwe mbesa, nĩsyo siũma influence. Kwoou ũla wĩna mbesa, onetha ndena ideas, anzia kũnengane mbesa. Kũu nĩ kyambĩĩe. Ũkwona ta kyu nĩ kyambĩĩe, ningĩ kove Kenya, ti Kenya, Africa, twĩkundĩisye ũkĩthĩa ndũ, yani, ona listening allowance, ndwĩta andũ mana, no mpaka ũmeve listening allowance. Kwoou nĩtwaĩlĩte kũmature as a democracy, etha democracy will have a meaning. Ta nthĩ isu ingĩ, simature, sikazi andũ ano angĩ, metele kũkũna wĩa, matwonie wĩa, nũndũ the benefit ya serikali nĩ mwananchi. Na twalea kũmanenge mwanya makũne wĩa, that means mwananchi alusi. So the pay balance. Meanwhile, the quiet should not just wĩse kwĩthĩa ndũlekya, tiai nĩ kũlekya siasa, waĩlĩte kwĩthĩa wĩsomethya andũ civic education, makamanya kura nĩ secret, ndĩ ĩsyĩtwa, ndĩ visa, ndĩ ID, ona ũkaya ngili iana sya Kalũyũ. No ale ũmũkũnĩa simu, wale ũmũkũnĩa ballot kana ũkamlea ũmũnenge kura. Ndesomana. Ũtanamba ũthi vaasa, wasya kana kĩla kyaĩle kwĩtha kĩendee ũyu, twaĩle kwĩkĩwa siasa vaasa vyũ kabisa. Ĩndĩ nĩtwaĩle ũtwaĩĩsya kũsomethya ene nthĩ. Yu we ta wĩ mũteti na ta, last time I checked, nĩnatiie. Nĩ party leader wa UCP. Wĩ party leader wa UCP. Yes, nĩ chama. Na pia, 2027, God willing, ũkethwa ũyĩtĩ kĩvĩla kya president. Absolutely, twĩvo maikoni. Amwe katĩ wa ateti ala me matangasĩte kwĩtĩ kĩvĩla kĩĩ, nĩmambĩĩsye siasa sya 2027. We wĩasya kwa oyu twaĩle kwamba ũsomethya ene nthĩ. We ũendee ũsomethya ene nthĩ kana o naku nĩwambĩĩie kũkũna siasa sya 2027? Nĩtĩtye kula ĩyo nũnoonie, na nĩwona nĩ forward clip ĩla nĩneenayo mathikonĩ, na manee manene mũno, na nĩngũnenge respect syakwa to my father, who was, ũndũ etha amew'aa nĩ mwĩ. Try my dad. Nĩwe mwĩ mbee wakwa. Ũu nĩ wa katika through him na nũnatũtiie na tũneethĩwa na kyathĩ kĩnene. Nĩnaathimiwe nĩ andũ ala manevu, nguluvu ĩsu kĩsio kyu kyonthe, kyambĩa nĩkyũngwata kw'oko, nĩkyũnthing'ĩĩsya, nĩkyũngwata mbau, na kĩngũnĩa kula. Kwoou nyie nĩnambĩĩe ũneena namo, na na warn all the leaders ala makwathana syĩndũ nĩ kenda malike siasanĩ meke syĩndũ ingĩ. So, nĩnambĩlĩlye syĩndũ syakwa, nĩ ready for duty, nĩngwenda tũ debate, nĩ kenda tũ argue, na tũi prosecute the case of the Kenyan people. Na tũisisya qualifications sitũ nĩ myaũ, nĩthũkũmĩte Wall Street, ngethĩa nĩ professor, ngethĩa nĩ university dean, na ngaandĩka mavuku fulani, ona wĩa waku kũnĩte, naĩ program host wa TV and radio in Washington DC. So, nina experience kibao. Nĩtonya kũnenge Akenya, na ndi part of any cartel, ndi part of any, ndi KK, ndi Azimio, nĩtwĩyaminĩte ta UCP, na twĩthi twĩneena, twĩthĩaa twĩkĩa. Kwanza nenda debate syambĩlĩlye, etha nĩvatonyeka o woyu, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtũũmanya ũla ũũ. Ĩkũlyo yakwa yĩ kwambĩĩa siasa tene. Ĩndĩ nengĩ mbona weasya tũkũne debate? Nĩkwĩsa kwĩthĩa twĩmasomethya siasa, civic education in part of politics. So, wĩkũna politics nũndũ andũ angĩ nĩmendete. Watiwe ĩtina, ũkethĩa wĩna distance ndaasa ya kũkwatĩĩa. Lakini wĩkũna siasa, kĩlungu kĩmwe kĩnene kyaĩlĩte kwĩthĩa civic education, na wĩse kwĩthĩa nĩmeelewa secret ballot nĩyo the biggest power. Asante. No, nĩ point yaku. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, Doctor Jeff. Vaa ve mũsyaĩĩsya wĩtawa Josephat Mũtĩsya Ngũlya Manzo eva. Wĩkũlya, Senator nĩwavika. Karibu sana, Senator Dan. Wĩthĩwa ũkenda twambĩĩa. Nĩngũnenge mwanya o kidogo. Na twambĩĩa ĩthukĩĩsya chairman wa Nzaũnĩ vano. Ambĩĩa nĩwe chairman wa Nzaũnĩ mbaĩ. Patron, national patron wa Nzaũnĩ. Wĩ wa mbaĩ ĩva? Nĩ Mũtwi. Aya. Mwĩva Mũtangwa. Nzukulu kwethanga, na ĩla ĩngĩ kwa Nzaũ. Bas. Oh, very good. Na ithyĩ nĩmwathengeanĩa na nĩ witũ. So, mũtongoi wa kyama kya National Liberal Party. Party. Yes. Doctor Augustus. Twĩ vau kwa siasa ino tũendee na kũneenea va. Nũndũ o kĩla kĩendee na senator maybe nũkũtavya kũla wauma. Wĩthĩa no siasa sya kũendeea na kwĩvanga. Yes. Nũndũ ũsakũani ũũ ũkĩte 2027. Yes. Nĩ tene mũno ĩ kana kailoko nũkakũnĩtwe? Kwakwa nenda kwasya ti tene. It's never too early. Nũlilikana after independence, Jaramogi akwasya, "Not yet Uhuru." Na nĩtwakwatĩte Uhuru. Nĩtwakwata Uhuru na akwasya, "Not yet Uhuru." Yeah. Kũu siasa nĩ dependea. Yu ala, kwĩ ala monaa mavika after election makona nĩmakwata kĩla makwenda. Lakini kwĩ ala after elections monaa tuko mbali. Hatujapata what we wanted. Kũu kwoo makwambĩa siasa tene. It's never early. Nũndũ meenda kwĩvanga nesa. Itu, yu kwa mfano mbaĩ ya Mũkamba. Mbaĩ ya Mũkamba twaĩle kwĩthĩa twambĩĩe siasa tayari. Nũndũ according to me, twĩ bado Uhuru. Ũtanamba kũendeea. Ĩĩ. Nũndũ regions ingĩ, twĩneenea ĩũlũ wa siasa sya regions. Yes. Nũkwĩw'a ũndũ siendee na Yes, kwĩvanga. Yes. Ũkamba na twĩ bado. Ũkamba twaĩle kwĩthĩa tũkũnĩte siasa piũ, piũ, piũ. Twaĩle kwasya tũtwele tele 2027. Twaĩle kwĩthĩa tũkũnĩte day and night. Nũndũ angĩ mevangĩte. Mount Kenya nĩmethĩĩte na several meetings. Ũkamba tũyambĩĩa. We have never met as a community. Kũu twĩ late. Akamba twaĩle kwĩthĩa twambĩĩe siasa kũkomana, kũkomana na atongoi, kũkomana na mbaĩ 22 sya Akamba, kwĩkala nthĩ kũvanga, ithyĩ twĩthĩa ata, twĩthĩa twĩlĩ ata 2027. Twĩsĩla nzĩa yĩva? Ajaluo tesi ũkona mevangĩte. Mbaĩ ya Mũkamba nĩtũsiĩtwe ĩtina, twaĩle kwĩthĩa twĩ mbee. Yu ngwĩw'a Senator Maanzo me kũndũ movanga. I'm happy to hear that things are going. Na twaĩle kũkĩla ta mbaĩ, twaĩle kwĩvanga, tũkwatane, nĩ kana twambĩĩe siasa. All right. Yes. With a lot of energy. From where you sit, ti tene. Ti tene. Actually, too late. Too late. Too late. Tũtie myaka 3. Myaka 3, too late. Yes. Na kĩu kya kwamba kũia siasa ũtee o vanini, but wĩsaithĩa nĩtũtwaisye maũndũ ma civic education, ũndũ Doctor Jeff aũkũweta. Kĩu nakyo wĩkyona ata? Isu syonthe nĩ siasa. Wanena civic education, wanena siasa. Wanena kucheck miradi yendee ata. Isu nĩ siasa. Okay. Kũu twaĩle kwĩthĩa maũndũ asu monthe twaĩle kwĩthĩa twĩmeka all at the same time. Thank you. Senator, karibu. Wĩthĩo twambĩĩa, na ĩndĩ yu mwathani waku, wamba ũtũtavya waselewa vano, nũndũ waselewa. Eka nambe kwasya mbee nĩ pole, nũndũ wa silango nĩ na mũpango wa kũvika vava tene, lakini vaa malelũnĩ, ve maũndũ maingĩ na wamina kwĩthĩa andũ makwama, ndũmatia, no mpaka ũkatia watetheesya vala ũtonya ũtetheesya. Ndiasya kĩkundi kyakwa ũmũnthĩ kyatinda kũla Charles Njonjo waĩ member of parliament ngalĩko sya Kiambu County, kũndũ kwĩtawa Kabete, nthĩ nene mũno, na timu wakwa nĩweeka nesa ngalĩkonĩ isu. Ĩyo nĩwĩsĩ tũtindĩle ngalĩko sya Makueni, kũwe Mũtitũ wa Ndei, na twasyoka ngalĩko sya Kalamba, na nĩtũendee na ũneena na andũ maitũ o kĩla ĩvinda twakwata mwanya. Na ndiasya nĩtwĩyũmbanĩtye yu nũndũ Kenya vala vavikĩtwe maũndũ no elĩ. Nĩ okoa Ruto ama okoa wa Kenya. Andũ no elĩ. Okay. Ala makwenda ũtetheesya Ruto aende na kwĩkana na nthĩ ũndũ ende kwĩkana nayo kana kũmĩthĩny'a, na ala mekwenda kũtetheesya ĩ nthĩ ĩkwate wĩkwatyo. Kĩndũ kĩla kĩetete thĩna mũnene vyũ, na ona ku kũndũ kw'onthe kũla ngũthi, nĩ kĩndũ kĩĩ kya fees wa university. Okay. Family mbingĩ mũno yu itonya ũtwaa syana syoo university. Kĩineesĩlw'a nesa, na kĩndũ syonthe sya kĩsomo na kĩĩ kya CBC nũnakyonie kotinĩ. Syĩkĩĩtwe ite mũvango, ũkethĩa yu nĩsĩ katiba kaitũ katikwenda andũ mai, wĩthĩa amwe mena, me ĩũlũ wa angĩ, andũ maendete nthwa meanene kwĩsĩla katiba. Lakini wasya ũndũ CBC ĩseũvĩtwe na yaseũviw'e o na ngũĩ, na yalea kũi mbunge nesa, ĩla mbunge yalea kũtethya. Yavinyĩĩwa yeetĩkĩla ũndũ wakwetwe nĩ andũ Mendaa kwaka ilasi, okay, na kũtumba mavuku, maseũvye mbesa, lakini kana ka Kenya katĩ thĩna. Aya. Yu ũte vandũ ve sitima na kompyuta, ndũtonyana na CBC. Okay. Na ĩ nthĩ yonthe, ti kĩla mũsyĩ wĩ sitima na kompyuta ũmũnthĩ. Senator, ũu wambĩa na ngea ĩũlũ mũno. Atũthĩo vaa, yethĩo vai. Vala wethĩa itũ twambĩĩsye na Doctor Jeff na Augustus. Ĩĩ. Twĩnene ĩũlũ wa. Ana atumĩa anyanya wana, nĩ vea mũno kwĩka debate. Ĩthe mwasoma mwana. Ĩĩ. Ana ngengie. Aiye, twasoma nake Starehe Boys Center. Yes. Nĩ mũndũ mũthangaau mũno na nĩ wĩkĩtie kw'oko, nake Doctor Kalũyũ nũkwĩw'a natũaa Washington. Kũla ndunia yonthe ĩtongoew'a kuma Washington. Yu vau nĩvo mwiso wa nthĩ. Vau nĩvo ngoo ya nthĩ. Ũmũnthĩ kĩ kwakyo. Washington. Nzeve nĩ ngwate. So, Senator, twĩneenea ĩũlũ wa o maũndũ aa maendee. Actually, topic itũ nene mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kwĩvanga kwa malembeta. Nĩwasya nũnonie o kĩla kĩendee, like, Mount Kenya, o ũndũ DP Gachagua wendee na kũrally for unity ya atongoi. Ngalĩko nĩ ĩngĩ, faction ya Kimani Ichung'wa, nĩmo nĩmaendee na ũvĩtũkana nake. Ũmũnthĩ nĩkwetha na maũndũ maingĩ no tũneenea. Wasya ngalĩko ya Western, nĩmekwasya makwatane, na nethukĩĩsya, measya tũkwatane ta region, twamba ũkwatana ithyĩ, nĩ kenda tũthi kwĩ region ila ingĩ. Tũneene na wasya ũmwe tũsongete na mbee. Twĩneenea ngewa ino sya maũndũ ma kĩsiasa. Kalũyũ yasya nĩ tene mũno. Augustus yasya, kwanza twĩaselee. Senator wĩasya ata ĩũlũ wa siasa ii syambĩĩe? Kana nĩ siasa sya Kenya mbee nĩ sya kĩmbaĩ. Na andũ onthe Kenya mambaa ũvangwa kĩmbaĩ. Ũmũnthĩ na Ruto aemetwe nĩ sikalĩ ũndũ ũmũemete, na athũkĩte ũndũ ũthũkĩte. Andũ moo na andũ make na mbaĩ yake mekw'a nake vailyu. Na wasisya ĩla manendie kwenda kũthokoana na Rigathi Gachagua, ũla nĩ watũmĩkie mũno kũete ũsumbĩ ũsu, lakini vanavika vandũ weethĩa ona ethi kwĩyosea ndeke, eyĩvĩe athi Mombasa akakũne wĩa wa silikalĩ. Na weethĩa imwana imwe nĩsyĩkwenda kũmumya ekĩwe motion aume ta deputy president, imwana isu ilike nesyo. Mbaĩ yoo nĩnaleile. Yu weethĩa mbaĩ, andũ ma kĩĩmanĩ measya, "Vana, ũũ nĩwe mũndũ ũla wĩ ĩũlũ vyũ." Na yu weethĩa aa amwe ma mũika maina aa atumĩa, aa akomau. Na ala mesaa kumya i mbesa sya kũkũna siasa, nũndũ siasa sya president ilikaa ngalama nene mũno ya kĩmbesa. Na kwondũ ũu wasisya mbaĩ ya kĩĩmanĩ yu, yĩna kyama kyayo, yĩna kyama ĩseũvĩtye, kĩna chairman, mũndũ ũkwĩtwa Wangũkũ, twĩ nake kũya Mũtitũ wa Ndei, ĩyo nĩ mwanabiasala wa vaya, na nĩwe mũtongoeasya ũsangĩthya wa mbesa mũndũ asumbĩke, na andũ asu meea ngewa ya ngema yu. Na nĩwĩsĩ yĩla Raila ũnalikanile na, yĩlembeta ya Raila, ĩla manalikanile na Ruto, namo andũ ma kĩĩmanĩ nĩmanaumie. Yu kwondũ ũu, i siasa iendete, na yu imanya Akamba, ithyĩ twĩ katĩ ka mbaĩ inya ila nene Kenya. Na kuma ĩla wĩthathi wookie tũsumbĩkawa no mbaĩ ilĩ. Nũndũ ethwa no Akũyũ meendwa mbaĩ ĩngĩ ĩmwe masumbĩke. Na ethwa na andũ ma Rift Valley meendwa mbaĩ ĩngĩ ĩmwe masumbĩke. Na kwondũ ũu, yu ithyĩ ta Akamba tĩ ithyoka tũisumbĩka, no mpaka tũkakwatĩanĩa na malembeta angĩ, na kĩla lembeta wasisya Mbalũya. Amwe measya kana Raila alika, enda kũsukuma mũndũ ũla wĩ Musalia na mũndũ ũla wĩ Wetangula nza. Nake wasisya Eugene Wamalwa na Natembeya wake, nĩmakwete mbaĩ ĩla nene ya Mbalũya, yĩtawa Mbukusu. Na yu kũu siasa syaku ikũnawa ũndũ wonaa ng'ombe itũkitaa, ũndũ mokitithasya ng'ombe, now'o vaendaa. Yu nzaũ yamina ũlũngywa nĩyauma, nĩyaeka kwambĩĩa syũkwa. Na nũnoonie Wetangula ailũnganw'a nake mũno nĩ Natembeya. Yu kwĩ ũla ũsumbĩkĩte saa ii nĩ Natembeya. Na timu ĩsu yonthe yĩ katĩ ka Okoa Kenya. Nake Raila nũnalikile Okoa Ruto. Yu kwondũ ũu, yu syĩndũ iendee na Kũu tũyĩte no sawa kũkũna. Aiye. Maũndũ asu. Nenda kwasya, tene nĩw'o mũseo. Ona mũsũngũ asyaa kasũni kala kaamũkaa tene nĩko kosaa mwĩnthooe kana kĩinyũ. Na kwondũ ũu, no mpaka twambĩsya nĩkyo twambĩĩsye ũvangĩthya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tene. Lakini nũndũ nĩ mũtumĩa na nzaũ ngũũ syũkitaa na lelo, Onake aendee na kũkita na lelo. Ve ũndũ ũsemba mũno. E mwanake ũmwe na kũu Makueni wasembete mũno siasanĩ, na namwĩa, ĩki ĩla yĩ mĩtũkĩ nĩyo ĩtumbawa, na nĩwatumbĩiwe vo. Na saa ingĩ nũtonya ũtumbwa na ũkalea kwĩsa kũkĩla. Ũkatumbwa mũno. Yu kwondũ wa ũu, siasa syendaa mũpango, okay, na no mpaka tũmbany'e malembeta. Na nĩta kwasya thĩna ũla mũnene yu, silikalĩ ĩla yĩvo, nĩwĩsĩ andũ, silikalĩ yĩ vinya, na nĩyĩtũngĩĩaa. Lakini silikalĩ ĩla yĩvo, kũnooka fertilizer. Andũ ma Wonou, Makueni waĩ vo. Embu waĩ vo. Wambie ũvikwa mbee Kakamega. Yaani, andũ lĩu woo wavya, nũndũ andũ aingĩ maĩmaa na fertilizer. Na kyooka mbunge, kyatw'ĩkĩka ũla fertilizer, mũndũ ũla ũũngamĩe ũĩmi, nde makosa. Mbunge yakũna kula ũu. Yu ngoja, yu ĩ mbunge nĩyathelile, kũtĩ mbunge, nĩ rubber stamp ya ene. Na yu, ndang'ana numaalũke, yes, ũsu nĩ fertilizer wathĩnia andũ mũno. Kĩĩ nĩ kĩsomo kĩthĩnisye andũ, nakyo kĩsomo nĩkyo mwĩkiva wa nthĩ. Na kĩsomo nĩkyo kĩananasya andũ. Yu Kalũyũ ekũma, nũndũ asomete akasoma mbiti kaka. Eka ndaai sukulu. Embekĩĩte mũkalya wa kĩlo 8 kũya Kĩtui. Kwoou kĩsomo nĩ kĩndũ kĩ vata mũno. Na now'o mũnyanya wa vaa kuma ngalĩko isu sya Kĩtui na twasomaa nake Starehe Boys. Na nĩnĩsĩ nake ndũthũkũmĩte, akathũkũma Dubai, akakũna viasala dunia yonthe. Aa na andũ twĩkalaa tũkomanĩte kũndũ na kũndũ. Maendee na ũmantha. Na memantha nũndũ mena kĩsomo. Yu wathokoania kĩsomo nĩwooaa nthĩ. Okay. Aya, nũkwona yu finance bill. Ĩla nzamũ, skunk, ĩla Mbadi waisye nĩ skunk ya Ruto. Skunk nĩ ĩve nzamũ ĩtawa ĩkiikii ĩnyungaa naĩ mũno. Nĩ nyamũ yu ya mũthemba ũsu. Yu nao, finance bill, nthĩ ndĩ na finance bill. Na ũvũngũ nĩw'o mwingĩ, na yu andũ ma Kenya mavikie masya, andũ masya, tĩkwenda siasa sya ũvũngũ. Mũingo ikũnaa sya ũvũngũ. Wĩthĩaa syĩndũ syonthe silĩlwe mesanĩ, kĩla mũndũ nĩwene. Na yu nĩmaisye nĩtwĩanĩsye kũkengwa. Kwoou nthĩ ĩno yu nĩkwenda ũw'o, nĩkwenda ũtũngĩanĩwa. Nũndũ ema ũtũngĩanĩwa ĩkaema. Aya. Nĩtũka kwoseleela vau. Senator ethaa ngewa mbingĩ. Doctor Jeff, eh? Yes, sir. Twĩoseleela o vau. Watete ũsisya siasa isi ĩkũ syambĩĩie. O tondũ Senator yanaweta ĩũlũ wa ũnyanya wa DP Gachagua na President. Nũkwonekana w'o wambĩĩe kũĩveta. Awethukĩĩsya kambi sya asu elĩ, like ũmũnthĩ, ndiosa ngelekany'o ũmũnthĩ, ateti ala makwataa mbau DP Gachagua, paaya Kayole, kanisanĩ ũmwe, nĩmateta kwĩkĩsya ivenda mũno ateti amwe, mũno mũno Kimani Ichung'wa na President William Ruto. Kwĩ ũmwe waaweta sanzũ kana President William Ruto, in one way or the other, nĩwe ũtũmĩte andũ ta Kimani Ichung'wa kũka kumanga Gachagua. Aya, nake timu ya Kimani Ichung'wa yĩ Meru, namo the same, mwalĩ no ũsu, meyasya Gachagua enda kũete ĩla ĩtwa state capture. Enda wĩsaĩthĩa maũndũ ma chai, ma tea, nĩwe ũkũcontrol kĩla kĩndũ, nĩwe ũkũthoosya kyaũ. Watosya pena mũkũngũlano mwingĩ nthĩnĩ wa serikali ĩla twĩ nayo ya Kenya Kwanza. Ateo menesa kwĩyumĩlya mo ateti ene, President William Ruto na Gachagua makaweta sanzũ. Lakini wethukĩĩsya foot soldiers make mo, nũkwona kweli vaa ve thĩna. From where you sit, wona nĩ kyaũ kyaetie thĩna? Serikali ĩno twĩ nayo nĩ serikali ya Kenya onthe, serikali yitũ ithyonthe. Nũkwona kyaũ kĩetie thĩna serikali nene o myaka 2 ĩtina wa ũsakũani? So, nyie ta naendie through the process ya presidential election process, na ĩ vinya na nĩ ngũmũ. Nĩ quote ũndũ IEBC ĩthĩaa ĩyenda. In fact, officially ndwaĩlĩte kwambĩlĩlya siasa sya campaign 2 months before elections. Ĩno ĩngĩ ĩtina ina, according to them, ũkethĩwa ũkĩ campaign, ũtaĩlĩte ũ campaign, waĩlĩte kwĩthĩwa na wĩ makosani ma ki IEBC. Now, of course, isu ndĩatĩĩawa. Nĩwĩsĩ sometimes ithyĩ Akenya, kana Africa, ona ti Kenya me moka. Africa nĩtwendete kwona katiba te suggestion, na ti ĩvuku ya mĩao, but more of a suggestion. Ũndũ twaĩlĩte, ngwĩtĩkĩlana na both my friends here, Doctor Augustus Muli and my long time friend here, Senator. nĩ twaĩlĩte kwĩthĩa twĩ busy twĩ organize, twĩpanga, kũpanga mĩvango. Namo nĩmaendee kwĩvanga, by the way, nũndũ kũthi kũla maendie na kũla wauma nĩ kwĩvanga makwĩvanga. Makosa methĩa tũyasya campaigns. Isu nĩ different thing than organizing. Wesilya Obama aĩ community organizer. Kwoou ũndũ Doctor Muli wasya nĩ telembeta, nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa tũyĩvanga, wĩse kwĩthĩa na senator nĩwasya, wĩse kwĩthĩa nĩtũtonya kũlea kana kwĩtĩkĩla kĩndũ. Na twĩna vinya. Ta twĩna vinya na vandũ vamwe. Onetha twĩna differences within the family, wĩse kwĩthĩa pakethĩa kĩndũ kyu threaten Ũkamba, interest. Nĩtwakĩresist ta Akamba, na twasyoka nyũmba tũkite ta kyaũ, ta ũndũ, o ũndũ syana siblings sya syũkita, na that is allowed. Now, nini with Gachagua, nĩngwona nĩwathũkũmie silikalĩ ĩsovwe for a long time, na he was given difficult assignment kana wĩa waĩ vinya wa kũneena directly against Uhuru, kwasya na e PA wa Uhuru, nũndũ ye nini, kwoou ena inside information, na nĩwakũnie wĩa mũnene nginya serikali yasovwa. Nĩkenda tũmature ta democracy, ũla wanengwe na katiba yasya ndũvuta deputy. No ũmũvute through parliament, ũndũ makwenda kũ exercise. Lakini I believe ĩsu ĩthĩa ĩ immature. Ethĩwa one of the qualities ya leadership nĩ kũthũkũma na andũ ala mena different opinion kũtewe. Nĩ kenda mũserve people as one, nĩ ngũ urge President Ruto na Gachagua, ĩla masovisye, nĩwĩsĩ me separate, I mean agenda yoo nĩ separate. It cannot work nũndũ masovisye agenda ĩ vamwe. Kwoou stories sya kwenda kuimpeach Gachagua syaĩlĩte set aside, nĩ kenda mambo deliver something for the Kenyan people. Now, nguluvu ĩno ĩngĩ ĩkwĩthĩa ĩna wendi wa kuimpeach Gachagua, nĩmendee kwĩyũmbany'a ta Mount Kenya, wĩse kwĩthĩa nĩ ma resist, na nĩmendee resist nũndũ mena kyaũ, mona namba. Yu nũkwonela Raila ũnasyũkie asũngũka. I mean, yu mena namba nene, but it will be immature just because you have power, kana nũtonya ũvalũkya mũndũ, ndwaĩlĩte kũmũpĩla. Kana just kana wĩna vinya wa kwĩka ũu, nĩ mature kũ assess kĩndũ na kũkyanalyze. Nĩ kenda the end of the day ti ũla ũkũtw'ĩka president nũ. Ti ũla ũkũtw'ĩka, ti ũla ũkwĩthĩa ena power nũ. Nĩ who can deliver kwa Akenya, wĩthĩe nĩtwanengwe benefit sya Kenya. Talking of alliances, na kwĩthĩa twĩna ĩlembeta, ve ĩletie ĩtina nĩ Gen Z, ĩvo no Gen Z, no just a part of it. 24, 8 million, or more, I mean, 8 million people, they never voted. Nũndũ mayendaa ũ, KK, na mayendaa ũ, mayendaa Azimio. So, isu nĩ alliance of the people by itself. Na nĩw'o as a political party leader with UCP, we are taking our time. Niĩ nĩ research scientist. Kwoou ndineenaa kĩndũ kĩte na evidence based. Kwoou twenda nguluvu ĩno ĩtaa, if they wanted a president themselves, na ũkĩthĩa president ti KK na ti Azimio, they would have a president. Kwoou ve an alliance that is informal, ĩvaa ĩtheo, yendee ũsovwa, na nĩyo nendee kũ aim na kũ focus and target Gen Z ĩ naitũ, nũndũ ithyĩ twambĩlĩlilye We the People movement in January, before any political party went for it. Yes. Nĩtũkĩte vu kwa ngewa sya alliances. Okay. Nona wenda ũsemba mũno. Syanwa ũla mũteti wawetwa nĩ Maanzo, ndũkawete nũ. Wakwĩa Makueni. Wamũtavisye ũndũ wamũtavisye na vathi ũndũ vaendie. Thank you. Nĩ sawa. Twĩ vu kwa Augustus. Twĩ vu kwa mwanĩko ũsu tũendee na kũũsĩwa. Lakini ala mũno tũatĩĩa ũteti nĩtwene yĩ kweli pena mwanĩko. Ndĩsĩ kwa woni waku, wona nĩ kyaũ kyathũkie nũndũ andũ aya elĩ ĩvindanĩ ya siasa makwatene nũkũ ũndũ Doctor Jeff wa ũkũweta, kĩla kyekĩkie Gachagua kũtũmĩka kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ tũikwĩta kũvũa Uhuru Kenyatta nthĩnĩ wa Mount Kenya. Ino syonthe yo strategy sya kũmantha kula na makwata. Ĩndĩ oyu tũkwona ona makanisanĩ mekima no kimana. Mũno mũno ala foot soldiers mo methĩmbana ũthĩmbana. Ona nĩ kyaũ kyaetie thĩna? Kĩla kĩendee kwakwa nĩ kĩndũ kya kawaida. Nĩ normal politics. Siasa nĩ about interest. 2022, before 2022 elections, Ruto ĩla waĩ deputy, ethie kana interest syake syĩsavwa makwatanĩte na Uhuru. Ethĩa no mpaka atiane nake early enough, ambe form alliances syake. But at least makũnie tamu ĩmwe mamina. Tamu ĩmwe, you are nũkwona amena haraka, nũkwona they are all young people. Okay. They are all young people na mena ila impatience. Kũu nĩ, it's a matter of interest. Gachagua ena interest syake for the community. Ruto ena interest syake for himself and his community. Kũu interest syoka syatiana, even if it's after a month. What is happening nĩ kĩndũ kya kawaida. No ithyĩ twaile kũsoma what is happening. Interest sitũ ta community syĩva. Ĩ. Kwoou ndikwĩthukĩĩsya nĩ kana kĩu matwaĩĩsye, tũyambĩa Doctor Jeff e kĩndũ wetie ĩũlũ wa siasa ino, kũtũnga na ĩtina maũndũ ma maendeeo. Ndũkwona, wayasya nĩ kĩndũ kya kawaida, nĩ sawa, but ndũkwona kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, Akenya ta me maendeeo ta matonya kũlea ũkwatĩkana ũndũ maĩlĩte, nũndũ wa kĩu. Nĩkĩ tũkwona Gen Z mokĩlile, masya, "We don't care what is happening, we are not happy." Na kwĩ andũ aingĩ, tũla Doctor Kalou kwasya, kwĩ andũ aingĩ matakũnĩa Azimio na matakũnĩa Kenya Kwanza. Kwĩ ala masyaisye makwasya maũndũ aa mendee, maũtũtetheesya. Maũtetheesya mũndũ, mwananchi wa kawaida, maũtũtetheesya as Kenyans. Nĩw'o ũkwona kĩĩ kyambĩĩe kĩta Gen Z is just a tip of the iceberg. Asu nĩmambĩĩe. Angĩ, ao Doctor Kalou kũkweta. Community ĩsu yokĩla nayo, they are able to have their own president. Na masenzya maũndũ aa mendee. Yu akina Gachagua na Ruto makona mena interest sya 2027, nĩmambĩe kwĩvanga, makũka mevangũwa monze ĩmwe. Ĩĩ. Okay. Senator, twĩ o vau mwananĩ ũsu. Nĩna maũvoo kana ve PA wa DP Gachagua onethĩwe aimũvuta. Na amũvuta, asaithĩa nĩwambĩĩa kũneena kana Gachagua ve kyama waendee na kũseũvya vaya kĩĩmanĩ. Na yu ĩkũlyo nĩ, maybe no wĩthĩwe kĩndũ ta kĩu kĩũwetwa nĩ ũla ũnaĩ PA wake na avikĩa na kũmũvuta wĩa. No wĩthĩwe nokyo kĩambĩĩe kana kĩthatisye President Ruto, na maybe kĩĩ kĩendee, o twĩneenea ĩũlũ wa kĩu, nũmokũlya atongoi ano ĩũlũ wa ũ mwaanĩko woo, kana wĩona mwaanĩko ũyũ ũtonya kwĩthwa umie va, kana nĩ kũka kwa Mheshimiwa Raila Odinga nthĩnĩ wa broad based government, o twĩsĩ kana ona yĩsa ũka, paĩ na mĩsukosuko vau ĩtina. No wĩthĩwe maũndũ asu nomo methĩwe maisangĩa, kana nĩ kyaũ ũkwona kĩtumi wa atongoi ano elĩ maana kĩthemba kĩu maanĩkĩtye ĩvindanĩ ĩno? Sino navĩndũkie yĩtwa broad based government. Ti broad. Na ila Raila ũnalikile, vau nĩwĩsĩ Raila amina kũlika, no mpaka andũ ma kĩĩmanĩ makauma. Vau nĩvo vena thĩna ũla mũnene. Na ũw'o nĩ kana twĩ na andũ angĩ ma chairman ma Mount Kenya mena kyama, kyama kĩvo, kĩla Gachagua ũiwe. Nũndũ siasa ivangawa na syama. Tene Uganda ndyaĩ na kyama, ve ĩvinda Uganda yamina ũkaũ ũu ndyaĩ kyama. Museveni aisye syama nĩsyo ietie thĩna, kĩla mũndũ anyuva ũndũ wĩsĩ. Na manyuvana kĩla mũndũ ũndũ wĩsĩ. Na mathũkũmanga monthe ĩmwe. Na tĩtĩkalanga Museveni asya nũnoiw'e nĩ kelele sya andũ meenda syama, nĩsyo sya democracy. Na yu kwavingũa syama, nake avingũa kyake kĩtawa NRM. Kĩla ũnew'aa aiweta kĩnalikĩlawa nĩ kĩno kĩtawa ĩ Babu Owino kũũ Kenya. Na yu kwondũ ũu, syama, kyama nĩ kĩndũ kĩ vata mũno, na nĩngwĩw'a mũyo atumĩa aya nĩmaseũvĩtye syama. By the way, nĩ party leaders yonthe. Ĩĩ, nĩ party leaders. Lakini yu Kenya vala ĩvikĩte vai kyama kĩmwe kĩkyoka kĩsumbĩka, kana yu tĩikasyoka kyambanĩ kĩmwe, one party system, ta ĩla yaĩ vo tene. Na nĩkyo ũkwona ta yu kĩĩ Raila na Ruto mekie no ta mũthemba wa ũtũngĩanĩa andũ ta kyamanĩ kĩmwe, na nokyo ũkwona kĩna mathĩna. Kwondũ ũu ndikwona thĩna wa Rigathi na Ruto ũtĩthela. Ũkĩta kwingĩvĩĩa, na andũ aa mekwĩtwa Gen Z nĩmanaetie kĩndũ kyeũ mũno Kenya. Maikwenda ũmanya mbaĩ, menda ũmanya ĩ, ngavana nĩ kyaũ ũtekwĩka kĩla waĩlĩte kwĩka. Menda ũmanya nĩ kyaũ mũsumbĩ ũtekwĩka kĩla waĩlĩte kwĩka. Menda ũmanya nĩ kyaũ kwĩna ũmũ mwingĩ, kwĩna thĩna mwingĩ mũno katika nthĩ ya Kenya. Na Akenya aingĩ maina ũtanu maũthyũnĩ moo. Nũndũ mena mathĩna maingĩ mũno na mũno mũno, thĩna wa kũtwaa syana sukulu. Yu kwondũ wa ũu, wasisya vena mathĩna maendee, okay, i syamanĩ, i siasanĩ, na kwa andũ mbene. Nũndũ andũ aingĩ ma viasala na andũ ala aingĩ maumisye mbesa masumbĩkĩthye Ruto na manengawe ma contract. Mawĩa masyokie manengwe andũ angĩ na aya mavatwa, namo manaumasya mbesa mesĩ makeethwa na kaĩndũ ka kwĩkwatya. Yu kwoou kĩĩ kya kũlea kwĩanany'a ũkwati wa nthĩ, okay, na kwĩanany'a syĩndũ ila twĩ nasyo na andũ anini ũkethĩa nĩmo meũya nthĩ ya Kenya me moka. Kyu nĩkĩthatĩtye andũ mũno. Na kwondũ ũu andũ me nthĩ na thatu. Na kula ila syũkĩte ũkũnwa, ve vandũ nakomanĩte na deputy governor wa kũu Masakũ, Bwana Mwangangi, na Mutula ĩvinda manookĩte kũtetea mbesa sya kaunti. Yeah, Senate. Kũe Senate. Mbesa sya kaunti ninatililwe mũno nĩ President Ruto. Manookie mangavana monthe. Na nũndũ Mheshimiwa Wavinya ndanaĩ vakuvĩ, Mwangangi ooka kũmwakilisha. Kwa hiyo ĩla tũnekalile nthĩ vandũ, nĩtũnekya metho nĩtũnoonie kana ũthatu ũũ wĩ na andũ ndwĩthela. Nũndũ endo mbee, nũkwona kĩla ngavana auma kwake, emũtile mbesa. Na wamina ũtile ũsilĩte mbesa ila sya development. Yu mangavana nĩ make. Endo ũkekala vaa Masakũ, kana ũkekala Makueni, na ndwĩ na mbesa iũa ndawa, na ndwĩ na mbesa syĩtema malelũ, na ndwĩ na mbesa syĩnza masilanga, kana syaka masivitali, yu wĩka ata vu? Na mĩsaala mekĩta ũkova mavengi, meteelete silikalĩ yĩete mbesa. Yu no mpaka ũkethĩa mũndũ mwĩso wa mwai wathela, silikalĩ yaĩtĩte ĩvango ũkethĩa mũsaala wake wĩvo. Okay. Ti mwĩso wa mwai ũvike, na ndwĩ na mũsaala, na kyumwa kĩthela, na kĩngĩ, naku nũkomboete nyũmba, nũenda ũtwaa syana sivitalĩ, nũkũitia asyai, wĩna mathĩna maingĩ. Kũu wĩthĩwa nĩ kana thĩna ũyũ wĩthela. Eka kenda ndumalũke nenda kwasya. Andũ ma Kenya nĩmathatĩte. Na yu ũthatu ũũ menaw'o matũũka ũlasimĩthw'a ũndũ. O kĩu ũnoonie na Gen Z, nginya ĩkalika parliament. Keka mũsumbĩ anaĩ mũndũ ũme kamili, enda aneekĩie ĩthangũ yu, saii, na imea twĩthĩane vo. Ĩndĩ nũnaemiwe, nũneethĩie eũmũkwa vu State House. Nũneeiwe State House nĩ kwitũ, ti kwaku. Na keka wayĩkĩie yu saii, ũmũnthĩ nĩkwatie ndwasembie, enda ekalaa Uganda kana kũndũ kũngĩ. Atĩĩma mĩũnda ku. Kwoou mwene nthĩ, katiba yasya nĩwe mwene vinya, na mwene nthĩ nĩwosie vinya, na ndekwenda ĩthaũ. Nũndũ nũnũenda ũmanya ĩ, nĩkĩ sivitalĩ kũte ndawa. Nũnũenda ũmanya ĩ, nĩkĩ lelũ ũte mũteme. Mwene nthĩ nũnũenda ũmanya kĩndũ kĩu kyathaniwe vaa nĩ silikalĩ, ta nyũmba syathaniwe Wote, na twewa contractor nĩũkĩte, nĩkĩ kĩtaaĩsa kwĩkwa. Okay. Ĩ, nĩkĩ stadium itaathela. Yu mwene nthĩ nũnoiwe nĩ ũkengwa. Na mwene nthĩ nũnoiwe nĩ ũtwaa ngũu. Na kĩu Kalũyũ aiweta kanumaalũke vyũ, nĩ kyaw'o. Ona ene nthĩ vatonya ĩvanga makaete mũndũ ũtaamwona. Ene nthĩ, we the people, ũsu kwĩw'a iwetwa. Labda kwĩsa kwĩvanga na kyama, syama nĩsa ũseũvw'a. Wĩthukĩĩsye nthĩ ũndũ umĩthĩtw'e ũu. Wĩthukĩĩsye ũndũ nthĩ ĩendete. No mone aya mataakũna kura nũndũ mataaenda Raila na mataaenda Ruto. Na andũ milioni 8. Asu me moka keka manakũnĩie mũndũ ũngĩ. Nĩkeka makũnĩie Kalũyũ ũmũnthĩ ethwa mũsumbĩ. Ona tĩendwa nake. Kalũyũ mũsumbĩ. Ĩtha vaasa na ũthongo. Aya, asante. Nene mũsyaĩĩsya. Nĩnũkĩte kũsoma maũtũmani maku. Endeea na kũtũma. Nĩngwona ũendee na kũsangĩa ũneenany'a witũ kĩonĩ kya ũmũnthĩ kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV. Page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na page ya redio nĩ Mũtongoi FM. Lilikana kana ĩkũmbĩ ya siasa nĩ ĩmwe kwa ĩmwe TV-nĩ na nthĩnĩ wa redio Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Maũndũ maendete kĩthemba kĩu, wasemba Facebook yitũ ya Mũtongoi TV, nũkwĩthĩa twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe. YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ. Tũendee nesa, 80K plus. Kana twĩĩte kyaũ, Jose, twĩĩte wani kana twĩĩte kyaũ, vandũ o vau. Na ĩndĩ mũvea mũno subscribers ala mwendeea na ũtũkwata mbau kwĩsĩla YouTube, twĩ na ũtanu nũndũ wa kwĩtha mũitũkwata mbau. Kũu ti ũtũmani waku, nĩngũkũsoma, saa sya simũ syavika nĩ 0799870066. Nĩngwosa simũ syaku, mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Maũtũmani asu monthe maendee kũka 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Namba ũsyoka vala ve atongoi tũneenee ĩũlũ wa kĩndũ Kalũyũ enambĩĩsya ĩũlũ wa ngwatanĩo, seneta nĩwasya syama nĩsyũkĩte. Ĩndĩ enda tũke vau, kũu mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani maku, endeea na kũmatũma kwa wingĩ. Jeff, twĩ vau ĩũlũ wa, nũndũ vaa tũendee na kũneenea ĩũlũ wa kwĩvanga kwa malembeta, twelekele 2027. No vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa tũkwasya kana ti tene ĩũlũ wa kwĩvanga, na maybe no tene nũndũ ĩtumi na, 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 na. Twĩ vu ĩũlũ wa kwĩvanga, vena alliance ngwĩw'a yĩwetwa ĩtonya ũka. Na no namĩwetie ĩvinda ĩngĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na neethukĩĩsya ateti asu meũwetwa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩmatonya kwĩthĩwa ve kĩndũ kĩ ikonĩ kĩendee na kua. Manzo atũtavasya kana we ethaa maikonĩ kũla syuĩawa nthĩnĩ wa maũndũ meũkonya kyama kya Wiper. Azimio nũtũtavasya kana ethaa maikonĩ, no ngũmũnenge mwanya wake. Ĩndĩ from where you sit, nũkwona ũũ taw'o ũsũngĩo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Natembeya, na ala angĩ, nũndũ Natembeya nũkũetangwa mũno, no seneta vaa yasya kana oyu matukũ aa nũkũkũma ngalĩkonĩ ya Western. Yoneka yani no wĩna vinya. Nũkwambĩĩa syũko. Nĩwokwania. Mwini ũmwe va Ũkamba ĩsĩ wasya kana oyu nĩwokwania mo. Yu twĩneenea ĩũlũ wa atongoi asu kũkwatana. Nĩw'o ũsũngĩo wa mathĩna ala Akenya me naw'o twelekele 2027? The answer is no. Ũsũngĩo nĩ, actually, I will say why I'm saying no. There's a part that is yes. Ũndũ Senator Manzo wasya that one chama will have a lot of difficult time to just make it. Mabwĩse kwĩthĩa nĩmakũsinda me moka. Nĩmomanza na ũndũ matonya kũsinda kwosa serikali. Lakini nũkwona kana part yakwa ya no nĩ twendee kwasya ũla ũtonya kwosa ũsumbĩ nũũ. Either nĩ Mheshimiwa Kalonzo, nĩ Doctor Kaluyu, nĩ Ruto, whoever, Augustus, whatever, whoever is talking about it. Lakini nũkwĩw'a mũndũ ũkwasya kana mũndũ ũla wĩna mũpango ũla mũseo ũtonya kũtetheesya andũ nũũ. Syĩndũ isu is missing. Twĩna tũkwetye ũsyĩma ũla ũkwosa kĩvĩla nũũ. Ona ala manasyĩmie kĩvĩla makyosa, mũndũ etetheka ta mũndũ ata? Nĩtwaĩlĩte ũsenzya siasa. Na nyie neena vision ĩsu before Gen Z. Na nĩw'o ngwasya Gen Z, nũndũ maina platform, I'll call upon them, mani join. Nũndũ wa January, ninye nambĩlĩlye movement ĩtawa We the People Movement. Na nami launch pano, nami launch Kenya Cinema. Na twa launch nũndũ nĩnoonie syama nikwĩthĩa syĩna vinya na syana sitũ a Gen Z na andũ angĩ ala ma alpha makwĩthĩa mena myaka 18 mevikya 2027. Nĩmakwenda kũmanya wĩ benefit mwene nzĩ ata na benefit ĩmwe corruption ĩvo. Twethiwe na six point plan, na no ila syokie kwanĩa Gen Z. Twasya growth economy, twasya the high, in fact, number one, cost of living, twasya nini, the economic growth, free training, tax itheye, I'll be the end of corruption, nũndũ ndi file ĩsu, na diaspora ĩtw'ĩke part of the people on the table. Na naĩ a lone voice on the margins. Nĩyasya, we the people, syĩndũ ii nĩsyemie, serikali ndikwona ũndũ vali, ndiũtheesya cost of living na nĩyatwatie. I did not fear, I was fearless, I was fierce, and I knew the consequences. So, nini katika kuka kwĩthĩa twĩ vamwe, there is what we have formed or we are talking about right now. Nithe twaseũvisye We the People movement. Gen Z can join us nũndũ meneenea syĩndũ imwe nakwa, na therefore they don't have a platform, I have a platform, and we can move one direction, and therefore we can be able to win presidency because there's actually a benefit for it. Tuyũsyĩma president just because it's a presidency. There's a benefit to it. Now, the final point ni, yu ona asu ma, the current generation of leaders mena history. Twĩtonya kwasya tiyĩsĩ ala masumbĩkĩte na masumbĩkĩte for a long time. History yaku yu Gen Z nĩ ma IT people, analyst, finance, whatever. Nĩmatonya twenda mambĩlĩlye kĩndũ kĩtawa listing all the leaders ila syĩvo, masye mekĩte mawathani moo maĩ maiyo, na nĩmatonyete Gen Z kwĩka ũu. Wĩthĩe twasoma Doctor Kaluyu, nĩtũkwasya nũnafomie Doctor Kaluyu Foundation, nũnatetheisye syana eyo nũndũ wa andũ ala makw'ĩte nĩ ethe, tweetia facility ya healthcare naku Kakũũnĩ. Twenda kwĩthĩa twĩna list ya syĩndũ ila twĩkĩte, na twĩthi katika portal, twĩ type, Doctor Augustus ekĩte ata ĩvalũka, na then atwathĩte kyaũ, na ndaneka. Syĩndũ sya kũtũa kũnĩte kelele kũu from one ĩlembeta to another, to turn to the IT. Ĩtũtavye we niwe ũũ, ndatĩka ilĩ tũmanye niwe ũũ, na twĩkũnenge kĩvĩla kana vai kĩtumi etha Ruto ekĩte kĩndũ kĩseo atũngwe. Senator Manzo atindĩaa kũsyoka nũndũ wake ti nini, ti wĩa ũla ũthũkũmaa. Na nĩ mũteti. He is a lawyer, in fact, ndisĩ ũla ũta represent we. Nĩ Manzo. So, wĩa wake nĩwĩsĩkĩe, nĩwe kĩtumi ũsyoka. Onake ekĩwa listinĩ ĩsu, ũnĩ asyoka ĩngĩ. Nũndũ nĩnĩmwĩsĩ. Na ndiũkũ campaign ya, but ti record yaku. So that is what we need to do now. Na then ũla wĩna vision nzeo na kũrecycle leaders ala they have failed again and again. Yu ĩsu yĩkakũngama. Na twĩkwata new breed of leaders, and I'm ready for duty. I'm ready to lead 2027, tũkomanie vo. Ĩĩ, nũndũ nakwĩthukĩĩsya nesa, kũu nĩ kũmaanisha onao makwatane. Makwatana. Nakwĩthukĩĩsya wĩasya nĩwe wĩna Gen Z, nĩwe mũneena wasya ũmwe, na maybe nĩwe presidential candidate wa Gen Z. Ready for Nakwĩthukĩĩsya. Yes, yes. Thank you. Answer is yes and yes and yes. Asante. Augustus, twĩ vo ĩũlũ wa formations. Natie namew'ĩla kwa Mũtata. Nĩkũnenga mwanya. There's no hashtag more push. That's just pushing a hashtag. I need to push one. Nĩkwasha nani, Kalũyũ nũkwasya. Yake. Kalũyũ nũkwasya nĩwambĩĩsye we the people, yasya manenete wasya ũmwe na Gen Z. Anyway, Gen Z matukũ aa nĩ hot cake. Yes. Twĩ vu kwa formations ithi? I am against formations now as a community. Na nina reason. Mũkamba as a community twĩna kyaũ? Wa compare Mwĩkũyũ, Ajaluo na kabila ila ingĩ, i major. Akamba twĩ ĩtina. Akamba tũtiĩtwe ĩtina vyũ. Wacheki community witũ, we are the poorest. In terms of development, we are completely behind. Yu twĩkomana na angĩ, twĩkwatana na andũ angĩ, twĩthĩe na alliance, tũkekaa kũtũmĩwa kusuisya baskets. Tũkethĩa twĩtũmĩka kusuisya baskets ya andũ ala angĩ. Because what are we contributing? What are we putting in that basket? So, my point is, na nĩlilikana ĩla neewie Wiper leader ena meeting na andũ ma Gema. Nongamie nasya, "This is wrong. Before you go to Gema, kwanza unganisha Wakamba. Kwanza ĩkala nthĩ na mbaĩ itũ ya Mũkamba, tũnenge program ta mbaĩ. Tũtavyei twendete ata, twĩthi ata." Nĩwĩsĩ naĩ vo. Eka mine, ndũkĩta kwaku. Ĩtha kwa yaku, nĩwa misadvise, nĩwa misadvise Kalonzo. Ngwĩtha kũtavya. Mbaĩ itũ twĩkwatana na Mwĩkũyũ, Mwĩkũyũ eva, Mwĩkũyũ ena kawa, Mwĩkũyũ ena chei, Mwĩkũyũ ena flowers, ena all the thriving industries. Mũkamba ena kyaũ? We are nothing. Kũu twakwatana na Mũkamba, na Mwĩkũyũ na Aembu, ithe tũkekaa kusuisya tu. Which is wrong. Okay. Nũndũ Mũkamba aĩle kwĩthĩa, Mũkamba after Kenyatta, nithe twaĩle kwĩthĩa twosie ũsumbĩ. We were there at independence. We've been there at the beginning. Kenya ĩkwatĩka, twĩkwata ũsumbĩ, twaĩvo, Akamba maĩvo. Yes. General sya mbee na Akamba. Mũndũ wa mbee kwambatĩsya kĩvendela nĩ Mũkamba. All these good things, yani Akamba, Mũkamba aĩ mapunĩ ya Kenya. Aĩ mapunĩ ya Kenya. Chief Justice. Mũsũngũ akũka awelcome-iwe nĩ Mũkamba. Mũkamba nĩwamũlikasya everywhere. Then what happened? Yes, that is the question. What happened is poor leadership happened. Poor leadership happened. Actually, former Senator Muthama anakũlya ĩkũlyo ĩsu. Akũlya Akamba, nĩtwendee na ũvutwa mapunĩ ya Kenya. Tuliuzwa, Wakamba tuliuzwa, na bado tunaendelea kuuzwa. Tuliuzwa na nani na wapi? Na viongozi, hao viongozi hao. Akamba ene. Hao viongozi hao, especially hao huko yu, Wiper leadership. Wiper, Wiper, andũ atongoya ama Wiper, you've been in government, you've led the community, Kamba community for so long. Ũtũnengete kyaũ? Look at all the minerals we have in Ukambani, unexploited. Our people are poor. Yu mwenda kũtũlikya kyondonĩ kya Ekuyu. Ala mena, they have muscle. They've got financial muscle. Sisi hatuna kitu. Zunguka Ukambani, geuka Kitui kũla numĩte. Yu na ku Kalonzo umĩte Kitui, no, Sikuru. Mwingi North, yeah. People are poor, they are desperate. So before you start thinking about joining us with other people, kwanza, ambao tethesie, ambao kuonya Mũkamba direction. Ambe kutu empower. Nĩ kana Mũkamba twĩ vaasa mũno. Tũkomana as equals. Saa hii tukienda, we will just be, tutakuwa tunajazia tu vikapu. Senator, eh? Ukambani, you lead us. Wiper leads all of us, leads the whole community, all the governors, all the senators. Kwanza tulete, ambayo tuete maendeleo. Nĩ kana yu ũtanamba ivaasa kidogo. Waendeeo nĩngwona mũndũ ũtũma message vaa yasya, wenyana Kĩsũngũ kingĩ kana Kĩswahili. Tabia ya Kĩkamba. Tuendelee. Message isu isaũka. Nĩngũvalanga Kĩsũngũ. Endelea na kĩla tũkwenda. Kũkwatana nĩ kũseo. Na tũkwatanĩte, especially Mũkamba akwatanĩte na Mwĩkũyũ. Na tũkwongela majirani ama itũ. Gema, tũkwatana na Gema, na tũkwongela ona andũ ame va Coast, nũndũ Akamba mauswĩte ki. Na tũkwongelela angĩ, ona Amasai. Tene ũkw'o twa trade ya, twathũkũmaa na group isi vaa vakuvĩ. Tũkwatanĩte, no twose ũsumbĩ. Okay. Lakini twĩkũnengane kyaũ? Ũsumbĩ ũyosawa mana. Tumya mbesa va? Community itũ. Tũtiĩtwe ĩtina ũkĩthĩa yu, ona tũkasya twenda andũ 1,000, kĩla mũndũ aete Kalonzo 10 million. Mauma va? Okay. Andũ move laini, ũndũ moveaa Laila. Mamoveaa laini. Mamũnenge ngili, ngili, milioni, milioni. Akamba tũtiĩtwe ĩtina, yu tũketwa tove laini andũ ngili, tũnenge Kalonzo 10 million kĩla mũndũ. Ũtala Akamba maana ata? Ala matonya na ala me willing. Ĩkũlyo ĩsu Mũkamba no kwĩkũlya yo. Asante. Nĩkwatĩ wamina. Kũu tũtavikĩte, tũtavikĩte. Kũ kwa kũkwatana na angĩ. Twamba kũkwatana va. Nenda leadership itũ. Na twĩna leadership nzeo. Twĩna leadership nzeo ta akina senator va. Andũ asomu. Mwĩtwetei maendeleo. Mwĩkwatani mbaĩ. Maũndũ ala, ũthwii ũla wĩ Ũkambanĩ ũtetheesye Mũkamba. Twĩka, twĩthĩe na indo. Twĩthĩe tũtonya kũtwaa indo Dubai kana nzĩ ingĩ. Twĩthĩe tũtonya ũtwaa ũkĩ wa nzũkĩ witũ kũũthoosya. Twĩthĩe twĩna mbesa. Ndikwelewa nĩ kenda ũmine, nĩ kana ĩlembe twĩtwĩ Ũkamba nĩ ĩthwii mũno. Nĩ ĩthwii. Nĩ ĩthwii na syĩndũ mbingĩ tũtonya kũtwaa mesanĩ. Tũkasye ithyĩ twĩthaa na kĩ. Nĩmaweta ngewa ya kaawa, syĩndũ nini nini mena syo syĩndũ isu. Kwoou asya ithyĩ Akamba, ũtongoi nĩw'o mũthũku. Ũtongoi wa Mũkamba. Lakini ũminĩte Mũkamba piũ. Nũthwii, lakini yu vandũ va Mũkamba, vandũ va ũtongoi wasyo twĩ tũkwatana na andũ angĩ. Ũtongoi ũsu nĩwamba ũtwete vamwe. Ũtonye ũndũ ũla tũtonya kũna biashara. Thank you. Ũtonya kũthusya andũ. Nĩ kana wĩthĩe Kalonzo eithi kũngama, kana Kalũyũ eithi kũngama, nũndũ kana Kalũyũ Kyalo eithi kũngama. Wĩthĩe ve na andũ 1,000 makũka mũndũ akwete 10 million. Yeah, thank you. We, haya. Haya, ũsu nĩ Augustus. Mũlĩ nĩ mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Nzaũnĩ. Ndizi wa mbaĩ ya Ngwĩyĩva. Senator, ũnena mũno, Augustus ainena. Twĩ kwa formations isu, asya no. Twambe wambĩa vaa mũsyĩ. Eka nasye kana siasa iti laisi. Ũu ũkwĩw'a itũwetwa nĩ mwĩkalangu vo matukũ katika siasa. Na ndiasya kana nĩnoonie ũsakũani wa Kibaki 2002, na nyie ĩvinda yu naĩ mũndũ wa mũika. Na nĩtweeyumĩtye, andũ aingĩ nĩmeeyumasya mũno. Ithyĩ tweeyumĩtye ta andũ onthe ala masomeaa Starehe Boys Center, nũndũ Kibaki nĩwe waĩ chairman witũ wa sukulu. Tũkeyumya, tũkamũsapoti. Na nyie ninyie naĩ wokili ũla waĩ ovisinĩ wa Kibaki, ũla waendeeaw'a nĩ Joe wa Joy. Kwoou andũ maitũ ma kyama kitũ makwatwa, yu December, ndiumya services syakwa ta wokili, nde mũĩve nĩ mũndũ. Ndithi kũtetheesya vau, na ndiola Kibaki na kyama kya NARC ngalama. Na yu kwondũ ũu, mũndũ aitw'ĩka nũtw'ĩka kĩndũ. Na yu andũ aingĩ nĩmeeyumĩtye ona mate ma mbaĩ yake. Ona Ekũyũ maĩ aa, nĩ kadu ĩvinda ĩsu, nũndũ amwe maĩ na Uhuru, na angĩ maĩ na Kibaki. Yu mbaĩ ĩsu nĩyaumĩtye asumbĩ elĩ. Na Kibaki asapotiwa nĩ mbaĩ ingĩ mbingangĩ na andũ aingangĩ kwĩ Uhuru, nũndũ Uhuru aĩ Moi, na nĩ Moi wenũkaa. Na yu kwondũ wa ũu, na keka yu Uhuru nĩwasumbĩkie ĩvinda yu, Moi nĩwentha aendee na ũsumbĩka Kenya. Kwĩsĩla vala ve Uhuru. Ũndĩ ũlea no tũkwĩsa kwĩtana ĩtina wa ĩeema. Tũilea kwĩsa kwĩta ĩtina wa ĩeema. Na chairman ũmwe wa kuma Mount Kenya, ĩyo naku twĩ Mũtitũ wa Ndei nĩwendie kwasya Akamba mate mbesa. Na nenda kwasya Akamba me mbesa Na kĩu nĩkĩwetawa vaa mũno, Senator. Nenda kwasya Akamba me mbesa mbingĩ mũno. Na wasisya, wenda ũmanya wĩthio syathĩnĩ sya Akamba, kyathĩ kĩpange nesa, nĩw'o ũkamanya atĩ andũ aingĩ me kũndũ. Ethwa twĩona mũndũ ta Kalũyũ wĩkalaa Washington, ũkethĩa no nume va, nake mũtumĩa ũngĩ atũaa Augusta, atũaa Dubai, e biasala syake Dubai. Yaani no ume vaa ũkai Dubai. Kuwa nĩ mang'anda. Ũkathi ũkoma, nĩ mang'anda melĩ va. Ũmũnthĩ twĩ na mang'anda. Ĩĩ, lakini kĩla mũndũ anaĩkanĩte, na kwĩ mang'anda angĩ maingĩ mũno Kenya. Ano example tu. Ĩĩ, nũndũ wa mũthama me okw'o, na andũ aingĩ me kĩtumi. Lakini yu vinya ve ĩvinda twatũngĩanĩte, lakini twavika vandũ. Nũlilikana Ongei na Mbolu Malu matũkitĩ o vaa Masakũ, matũkitĩ ovisi wa KANU. Nĩ kĩndũ kĩkũũ. Na Akamba ona kũu maumie Congo. Maanĩkanie amwe matiwa kw'o, no mũthĩ me o kw'o. Na angĩ mainga mbũsĩ na mathi nthĩ ĩngĩ, mooka kũu. Na asu matiwa kw'o, no mũthĩ me o ku, na matiwa anini aingĩ. Kũu mathĩnĩaa o ku nũndũ wa kũnyaĩĩkana. Okay. Ũu nenda kwĩtĩkĩla nĩtaĩlĩte kwĩsa kũmbana ithyĩ ta mbaĩ. Na ti aingĩ mũno. Mbaĩ ya Mũkamba yonthe ĩkosa kula. Na ĩkakũna kula. Tĩinyiva milioni 4. Kweli. Nĩguo. Tũsete kula, na tĩkamĩkũna. Nĩkyo kwĩw'a Kalũyũ ayasya ve andũ milioni 8 matanekũna kula. Na yu Gen Z nĩwetangiwe mũno. Nenda kwasya Gen Z ti ya mũndũ. Na nĩyĩtangaasĩte, ti ya mũndũ. Na ve ĩvuku yĩmwe yaandĩkiwe 2014, yĩtawa The Leaderless Revolution. Yu katika Gen Z nũndũ matũmĩaa mĩtandao, kĩla mũndũ nĩ wĩanene na ũla ũngĩ. Vai ũmwe wasya nĩwe mũnene wayo. Na ala mesaa kwasya ũu methĩawa matĩkenga. Okay. Lakini yu kĩla ndonya ũkũlya Gen Z na andũ aingĩ na amũika aingĩ, tondũ Kĩvakĩ wakũlasya, we nũũtethw'a, we ũkatethya kyaũ? Okay. Vata mũnene wa mwene nthĩ na kenda atetheke nĩ kwamba kwĩyandĩkĩthya, wĩthĩwe wĩ kĩvandĩ. Ũsyoke wĩthĩwe no kathũkũma vandũ no kũĩvwa mũsaala. Na ũsyoke wĩyandĩkĩthye ta mũkũni wa kula. Na ĩvinda ya kula yavika, kũna kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Nũndũ yu andũ metwaa makai kwĩ market. Nyie nĩngwenda Augustine aũngame, na kenda amanye ũtongoi wĩ vinya. Aũngame. Ona wenda ũngama ũsumbĩ, ũngama ta Kalũyũ. Ta Kalũyũ ndo ũngamie. Ethwa nĩwe ooka na namba 3. Eokie namba 3 Kenya, na weethĩa kĩla vandũ televisioninĩ vaandĩkĩtwe Kalũyũ, Kalũyũ. Doctor Jeff Kalũyũ. Doctor Jeff na visa wake vau. Na ala me mandĩka ma mũtambwa. Mamanya mũndũ witũ nĩwendie na nĩwĩtisye kĩvĩla. Yu kwondũ ũũ kĩvĩla nũseo kwĩtya. Wĩmina sena. Lakini ndiumaa tũkatenda kwasya ona kũnyuva kĩvĩla kĩla kĩnini. Kĩwĩkawa mũno. Ona kũtw'ĩka MCA kwanza kyo kĩvinya vyũ kwĩtya. Na nĩkyo kĩvinya kũkĩkala. Nũndũ andũ amũkanĩa namo vu, maũkũlĩtye mavata monthe. Na yu vinya w'onthe wĩna Ruto Ilovi. Ndwĩ kĩndũ ũnamba kũetewa vau. MCA ũmwe nambĩie, manamũkie kwake ĩvinda ĩ syana inasyokaa sukulu, anethĩanĩa namo ngĩtinĩ. Atatũ mena syana. Menda fees. Na nangĩ natoloku. Angĩ matũkĩtaa ũtoloka. Yu kethĩa MCA vandũ ekalaa kwake mũsyĩ. Ekalaa kataoni ke kũasa na mũsyĩ. Aya. Na yu kwondũ wau, ndenda kwasya ũtongoi wĩna vinya. Na yu ũtongoi wa Kenya no ũendee na kwĩw'a kana kũseũva. Na andũ aa ma mũika nĩmamanyĩisye andũ kangĩ. Kana ti lazima ũkuĩwe akili. Ũndũ ambunge monthe vaya makuĩwe akili ĩ mũndũ ũmwe. Ũkethĩa mũmbunge ndesilya. Yaani syongo nĩ deleted. Mũndũ nĩ ta robot. Ekĩta ũkũno ũu na kompyuta nake anyuviwe na andũ akamatetee. Kwoou ũtongoi nũendee na ũvĩndũka. Na yu tenda kĩla mũndũ yu, kĩla mũndũ ambe osa mwanya wake ta mũndũ. We wĩĩka ata ĩũlũ wa kĩndũ kĩĩ? Na kenda tiumye thĩna ũũ ũnenevete o Ũkamba. Na Kenya kwĩ mbesa mbingĩ mũno. Ũkamba wĩ ũthwii mwingĩ mũno. Lakini mothwii aa monthe nũndũ wa ũng'ei, nũndũ wa ĩvaki, mothwii aa monthe meĩwa na andũ anini. Na wĩthĩa mũndũ ngya ndesa ũkwata kamwanya. Ĩndĩ wĩsa ũsomethya mwana akaumĩla ũu, akalika ndekenĩ, ta Kalũyũ ũndũ walikile, kana akatwaa ndeke. Ũkethĩa nĩwanũkya mũsaala mũsyĩ. Syana siilye weekend ikona pilot avika ta Koki, ũndũ Koki ũvikaa aumĩte New York. Ekĩĩte kakovila kala na ekĩĩte ila ngũa sya white. Mũndũ wauma kĩsevenĩ. Nĩtĩkwenda andũ ma mũthemba ũsu, ũndũ Koki wa Mũtũngi wĩkaa. Aumĩte kũya Kangundo. Nĩtũkwenda andũ maitũ ami. Nĩtũkwenda andũ maitũ kũla samũ sya Kenya iaanĩawa. Kĩla vandũ. Lakini ũtongoi nĩngwenda kwĩtĩkĩla nĩ mũimũ. Na nĩenda kwasya ũtongoi wĩ vinya mũno nũndũ kũtongoesya andũ kwĩ vinya, ona Mose atongoetye o maleete. Yu kwondũ vau nĩ kĩndũ kĩkũũ, ti kya ũmũnthĩ, na nengĩ nĩtũkũendeea na ũvoya. Mbee kwambe ũka veva wa ngwatanĩo. Nũndũ veva ũũ wa kũnyaĩĩkana nĩ veva wa Satani. Kwambe ũka veva wa ngwatanĩo, andũ mendane na menthe na ũmwe, o ũndũ Mbivilia ĩwetete. Ta ala maakaa Tower of Babel, ala maakaa Mbaviloni, wĩthĩe yu, wĩthĩe Mbaveli, ala maakaa Mbaveli, wĩthĩe kwĩna ngwatanĩo. Aya. Na ĩndĩ kuma vau, nĩtũkwenda kũneena syĩndũ. Ĩndĩ mũmanye siasa ivangawa na kyama na coalition. Thank you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vaa twĩ na alumni elĩ ma Starehe. Nyie na Kalũyũ tũyathi Starehe. Ĩndĩ twĩ vaa namo kũu, naitũ twĩ ma Starehe. Ithe ta iwa ĩ mũvungu. Hai. Asante. Ĩndĩ yu nĩmwamina syenyu kwa oyu. Nenda itwambe kwĩthukĩĩsya na mwene nthĩ measya ata ĩũlũ wa topic itũ kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kũu mũsyaĩĩsya, ketha wĩ na ĩkũlyo kana woni, andũ ma YouTube kwanza nĩona maũndũ maya ala mũtũmĩte ũmũnthĩ. Nĩmavunzya record. Nĩ maingĩ mũno. Nĩ asanti kwondũ wa kĩu, Facebook o ta enyu ngalĩkonĩ ĩsu. Kũu nĩvo nalika yu, kana nĩambĩe na Facebook nĩ kenda nũke YouTube. Na kũla kũngĩ kw'onthe ũtũma nĩ page-inĩ yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. I imagine nũsyaĩĩsye na ndwesa ũfollow page ĩsu. Page ĩsu nĩyo nzaũ tũna create o mĩtũkĩ. Ĩla ĩngĩ namũtavisye ve ũndũ weekie. Kwoou maybe kwĩ amwe methĩĩtwe mayona kana ĩsu nĩ fake page. Nĩ yakwa, Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Vai ũngĩ wĩyĩtĩte ũu. Kwoou nĩ yakwa, ĩla ĩngĩ vaendie ũndũ vaendie, twesaĩthĩa tũte nayo. Kwoou no nĩ follow, o vau ũkesaĩthĩa nĩtwatambanya, nĩtwaendeea na kũneenania. YouTube Mũtongoi TV Soko FM Official, twĩ live, ĩmwe kwa ĩmwe. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Na ĩndĩ, Director Loise na Madam Winnie, nĩnĩsĩ nĩmwendee na ũmbĩkĩĩa scrolls vau kwa asyaĩĩsya mũno ala masyaĩĩsye kwĩsĩla, ala matũmĩte SMS kwĩsĩla 23915, wĩsĩthĩa nĩsyesĩla vau TV-nĩ. Wasya TV-nĩ yaku nũkwona message ivĩtĩte vau nesa. Kwoou endeea na kũitũma kwa wingĩ na nĩngũisisya, nĩngũisoma. Kwoou maũtũmani moke. Vala vonthe ũvike ona, na etha wĩ namba yakwa enda tũma inbox. Nĩngũsoma ũtũmani waku. Aya, twambĩĩe nao. Na Catherine Mũthama, vaa nĩ Facebook. Erastus watinda ata kalĩ Mbooni, tũsongete ĩmwe, asanti, natinda nesa. Scholastica Kĩthũka, hi, much alert from Mumandu Kamuwani. Asanti. Nake Mũtume Jeremiah, Mwingi West constituency, nĩmũkwetye o nesa, asanti. Paul Jackson, Erastus watinda ata na atongoi asu angĩ, o mbaĩ, aha, o mbaĩ sikĩvanga nĩkũlya makũlyo aa. Number one, Raila alea kwosa kĩvĩla kĩĩ kya AUC, nĩ kyaũ kĩkĩkĩka siasanĩ? Number two, mbaĩ sikĩvanga nake Kalonzo evangĩte ata kwondũ wa 2027? Number three, Senator Maanzo Kĩĩo na Kilonzo Junior maĩle kũmũtaa Kalonzo ata kuhusu ũtongoi wa 2027? Nĩ Paul Jackson kuma Mũlango, Kitui Central. Asanti. Shadrack Kisilu va Mũlolongo, tuko pamoja, thank you. Zipora Mumbe, huyo Mwanzio mwenzangu msalimie tu sana. Mwanzio ninye, Zipora Mumbe, nĩnasalimika. Augustus nĩ Monzaoni. Christopher Muli Kĩthuva, kana Kĩthũva, asya atĩ, o vaa tweteele our hero Senator Maanzo ndavikie, nĩkwatĩwe ũtũmani ũsu ĩtũmĩte tene. Nĩtũkwenda kũmbaũ ya Ũkamba, Senator Kĩĩo, Kitui County. Senator nũnokaa, na ĩndĩ maũndũ mathi ũu wĩsaithĩa. Nĩwakwata, nĩwatheana nake mũvikĩsye ũtũmani. Ũkwĩw'a nĩmeũmwenda kũ. Na nambĩte nũkũka kabisa. Aha. Mombasa, we are supporting Wiper leader, Zipporah Mombe, John Kang'utu Mbua, yasya Kalũyũ, aha. Wĩ wa mbango takwa. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Okay. Thank you. Peter Mwema, Mbone Kĩtũndũ Kĩthungo Ward, asanti, tuko ndani. Christopher Mbaluto, ndũnyũ nĩ tene. Oh, ĩ ya wĩoo nĩ kũtala faida. Ĩla Maanzo asasya Ruto asũngĩte tene, ĩndĩ mesie ũsembany'a nake maemwa. Kalonzo aeke kwoneka o wa kyumwa w'oka, twĩenda ũmwĩw'ĩla Sugoi na Kondele. Tene, tene. Aya, twaũtũmanie. Tomu Lũũsa Mũnyasya. That's my friend. Easya onthe, Nĩ anyanyawa makwa aseo, makethye mũno. Yes. Okay. Oh, mwĩsĩ mũna ũsu? Yeah, ekala Washington DC. Ekala Washington, atũa America. Okay. Vaa ĩndĩ asyaĩte kabisa. Nĩ wa kwitũ Makueni. Oh, wow. Okay. Former MCA, actually. Mũna no tinĩo nakwa. Philomon Masai asya, mwĩaĩlo nena siasa Akamba maikoma ithekanĩ Kitui nũndũ wa Asomali, neew'a ngewa ĩsu yambũmĩsya ngoo mũno. Na nĩw'o, by the way, nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ala mwĩtha mũyatĩĩa, nĩ kĩndũ kya ũmakya mũno, Akamba maitũ kũya ngalĩko sya Mwingi, na ĩndĩ nũndũ twĩ na atongoi vaa elĩ kuma Kitui, na seneta nũndũ no mũtongoi ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Kĩu kĩ akilinĩ yakwa kabisa, nĩtwĩthaithĩa twĩkĩneenea. Tũmanye nĩkyo kyaĩle ĩko nũndũ thĩna ũyũ wa ngamĩle, kana ngamĩla, nĩw'aa amwe maisyĩte mũthemba ũsu. Kana ngamĩla nĩsyĩte na thĩna mũno, mũno kauntinĩ ya Kitui. Na yu tũũneena andũ mbee wa thanthatũ nĩmatiĩtwe nĩ thayũ. Kũu nĩ kĩndũ kya kũmakya mũno, kwona andũ maitũ mayũawa kĩthemba kĩu. Na ũmũnthĩ, ketha nĩwasisya nthĩnĩ wa page yitũ ya Mũtongoi TV, nĩwona ene nthĩ nĩmambĩĩe, ĩla ĩtawa kũflee mĩsyĩ yoo, nĩmambĩĩe kuma mĩsyĩnĩ yoo kũthi kũndũ kũngĩ nũndũ wa maikĩa attacks ithi sya bandits. Na mayĩsĩ maendete va. Kũu atongoi maitũ mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na atongoi ma Mwingi, nĩngũmũtũla mũtĩ atongoi mũno mũno ma ngalĩ kĩsio kĩu, nũndũ ene nthĩ maendee na ũnyamaa. Na mũtongoi ũla mũno mũno meũneena nĩ MCA, na MCA ũmwe nũkwatiwe, nawetekana MCA wa Nguni, nawetekana kana nũneenie ndeto itonya kũothothya ithokoo. Jeremiah Mutua, na atwawa ngalĩko sya Embu, kũu ngalĩkonĩ sya Embu police station, vu nona ĩtwĩtwe, ndĩsĩ nĩ Itubwa something. Kwoou, atongoi ma Kitui, Mwingi na Ũkamba, ene nthĩ nĩmamũsyaĩĩsye, mamũnyuvie nĩ kenda wĩsĩthya nĩmwamatetea kũmĩla syĩndũ ta ithi. Mũno mũno atongoi ma Mwingi nĩmũvalũkĩte, na nĩmũkomete mũno kĩlasinĩ ĩũlũ wa kwonany'a ũtongoi kavinda kaa ene nthĩ maendee na kũawa na angĩ kũũmĩw'a nĩ aĩthi ma ngamĩle. Mũndũ ũnwĩtwa Mũtume Jeremiah Mũthengi, Erastus Kĩthũku nĩnaũkethya o mũno, atawe Yesu, amen. Kethya aeni asu o mũno, ũtongoi nĩ kĩnengo, mĩsingi nĩ ũĩ, ĩndĩ strategies nĩ kĩndũ kya vata mũno. Kĩndũ kya mbee, woni wakwa number one, Ũkamba wĩ atongoi oĩ na me woni, ĩndĩ mwanĩko, division, nĩw'o kĩnene kya siasa, kĩsiĩ kĩnene kya siasa sya Ũkamba. Kũlya Honorable Manzo nĩkĩ maemiwe nĩ kwĩkĩa Honorable Muthama, Honorable Kaluki Ngilu, Honorable Musila, Kivutha Kibwana, Mutua ngusunĩ. Vau nĩvo ũtongoi wa Ũkamba ũkambĩlĩlya. Stevenson Mbiti nĩ Mũsyoka Mbiti kuma Naivasha, Kalonzo Tosha 2027 na Erastus, na kwani watwatha Senator Wambua kwa waendie ata? Na ĩndĩ Senator Wambua, bado mwana, nũĩthĩwe mũkũna kyenga, but nũkũka. Mambĩĩe nũkũka we, nengĩ nyie ndinamũtavisye kĩla ũnandavisye, na nambĩĩe nũkũka. Benadona Ngitonga, yes, Erastus Fast Network. Okay, Kariobangi South, na ĩndĩ nĩtwĩthaa twĩsisye su. Now, Maanzo, my senator, kindly be truthful to Kalonzo. He has no luxury ya kuwaste time in churches in Kambaland. Akũne kampeni nza wa Ũkamba, tembea Coast, enda North Eastern, Masai. Awache kutembea tembea from one church to another na to press conferences here and there. Move out, komana na andũ. Aya, Jonathan Mbuva, Erastus, ngethesya atongoi asu kwa woni wakwa, malembeta kũkwatana nũseo with only one precaution, with only some precautions. Ve atongoi muhimu nthĩnĩ wa ĩ ngwatanĩo mataĩlĩte kwĩthĩwa me more publicly. In fact, there should be a background team that should be working behind the scenes, and when the time comes, they do it. SKM has started his mission early, and the best he can, tũmanye ũsu mbona nĩwambĩĩe ũmbaĩa. All he can do is to sell agendas that will be accepted by all Kenyans. Being an opposition needs a no restless man who deals with the government on daily. Na ĩndĩ akasya, "I can't promise my people things," andĩkĩte in quotes, "which I can't do without looking at financial implications, only to appease you. I'm a truthful man." Those are Riggy G words. Is he counter-attacking his boss? He still went ahead and attacked the DCI. Actually, kũlya ĩsu, nĩnamwĩthukĩĩsye Gachagua. Aineena nambĩa ũneenea kũya Trans Nzoia mena akina Natembeya. Na asya, "Nĩmwambĩtye lelũ, lakini nye ndienda ũmũkenga." Ndikenganaa, na ndimwĩa nĩngũmwakĩa lelũ, na mũngũnange makovi, na ndimwakĩa. Na ene nthĩ ingĩ metha mayeta ũneeni ta ũsu kwĩw'a wĩneenwa vu ĩũlũ wa we clash na bosi wake. O kĩla tũũneenea, ũmũnthĩ no wetha aineenea kĩndũ kĩngĩ kya mũthemba ũsu. Asya kana nthĩnĩ wa silikalĩ, andũ aingĩ mayendaa ũw'o, mesene na ũvũngũ. Menda ũvũngũ. So, asu nĩ maũneeni amwe, ene nthĩ. No wewie katika show ĩĩ, tũyĩvatĩmanyĩsye Kalonzo ũvũngũ na kenda ose kura. Na ti Akamba amwe masyo. Aya, nĩ siasa syĩ maũndũ maingĩ. Nende nomina maũtũmani, ngũlĩlye Mũli. Kĩvĩla kĩla ũnasya ũnaveniwe nĩ ambassador Koki Mũli, nĩw'o kana nĩ siasa Anthony Musyoka? Okay. Aya, ve ĩvinda nesiona Augustus ayuma ngala mũno. Kwoou nũkwĩthĩa ayũneenea kĩu. Nĩkwatya me kotinĩ kĩndũ. Kĩndũ kĩ kotinĩ nĩtũũneenea vaa. Nengĩ isu nĩ Mũli ti ũkĩ discuss. Maybe ena anything to say about it. We are not discussing about it. Andrew Muya, Kalonzo, please, unafanana na Charlie, warembo wanamtamani, but kamwe haushikanishi. You must win in social media. And please, Maanzo, mantha imwana sya mbunge ya Jacaranda, akina Omosh na Nuru Okanga. Nũndũ measya no Kalonzo thĩna ndaumĩla andũnĩ, atindaa mathikonĩ Kitui, Masakũ na Makueni. Na ĩndĩ seneta vau ndiongelela o vinya o vanini vu kwa social media. Andũ aingĩ nĩnonete nyama imbikĩa mwene mayasya Wiper na Kalonzo presence yake ya social media yĩ down mũno. Kwoou ketha nũũvisya kĩu, aingĩ nĩmandavĩtye nyie mwene personally, kĩu nĩ kĩndũ kĩthĩtwe. Na kwa atongoi onthe, social media nĩ kĩndũ kya vata mũno, Doctor Jeff na Augustus, social media. Morara Kebaso all the way. Charles Kilo. Mwanangu shida mũno. Aya, mũndũ ũnwĩtwa James Kijana Musyoki, nĩenda ũsoma maũtũmani kwa ndatĩka siana, ndatĩka 2 peke yake ma Facebook, nĩ kana nĩthi YouTube. James Kijana Musyoki, I like listening to those fake propaganda from Honorable Manzo. Sisi kama UDA na Kenya Kwanza tushajipanga. Rigathi na Kalonzo wajipange mwenye atakuwa opposition leader 2027. Ruto ashatoa akili yake kwa mlima. I think muliona mapokezi yake juzi huko Nyanza. Okay. Akĩtie ũyu ũkenga Nzaluo. Patrick Masila. Akeka nĩ mũndũ ũme ume kũweta. Metho maneekĩie finance bill sahi. Mbona maiendeesya serikali? Patrick Masila, UDA nĩ akwie. God is not happy for what the Ruto's government is doing, especially to the church, and I can see the cloud of darkness ahead. I can't predict the next president of Kenya, but Ruto will not be re-elected. Ũsu nĩ Reverend Patrick Masila Kivaa. No waie syana syene na isu nĩ allegations. Mana. Isu nĩ allegations ya Senator Manzo. Aya nĩ mana waie. Aya, tumino somo tumani. Erasa, salimika sana ukiwa na viongozi, ũsu wĩtwa Lucas Ndambi. Kana Ndambi, Ndambi. Okay, Honorable Danson Zek, Erastus nĩ atongoi asu sana, ĩa Maanzo me kĩvitii mũno vaya kĩĩmanĩ kĩsiasa. Scholastica Kithuka, it's true Augustus is speaking the truth. Akamba, we have nothing, we should invest on us first. Okay. Mwema, Chris Mwema, kwa kũlya atongoi asu Kalonzo akwatana na kĩĩma nake Ruto akwatana na Western Nyanza na zone ya ODM yonthe, vala ve ũito nĩ va? Asante sana, Joseph Njomo, ngalĩko sya Mombasa. Leviticus K.E. Nzomo, kethĩa atongoi asu vau, as more as I like the national and local politics, is my suggestion that you create programs in the Ikumbi in regards to the state of our region. Mbona nonge no choto kwika vano Kambola today, I saw a post in your, I saw your post earlier, people migrating their homesteads in Mwingi North due to the ongoing killings by the camel grazers in the area. It's bad. Nĩ Yesu naweta vano, actually. Kĩu nĩ naweta. David, na ithyonthe tũkwĩtĩkĩlana nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. David Kĩvou easya, ũsu ũkũteta vau atethetye Akamba ata? Sam Mwangangi, twĩ ĩmwe kũmbĩnĩ ya atongoi asu maneene w'o, mapema ndio best. Nĩ Sam kuma Vota. Na ĩndĩ wa mũthya, nĩ kenda ĩsĩthĩa nĩ twathi kũsoma ma YouTube, nĩ mũkwĩtwa Samuel Mbothi Njeru. Kalonzo should continue with the coalition forming strategies as he is doing now. Atembee Kenya yote again and again. Come 2027, Rift Valley and Luo Nyanza will be one block and they may get a chunk from Mulembe Nation. Mount Kenya is out of a question from Ruto, and it is yours for, it is you for the taking for SKM. Kĩu kĩsũngũ kĩu wakĩeta we. Yours for the taking. For SKM. SKM ni Kalonzo. Na hata kama Raila amejoin serikali, atatoka tu, but will be too late. Gen Z wakiremain united, this government will definitely go home. Ende nĩ mũvea mũno andũ ma Facebook, mbĩtĩkĩlei namba ũvika vau, nĩngũka ĩngĩ, nũndũ ndinamina maũtũmani menyu nĩ maingĩ. Asante sana. Haya. Eka nũke vaa nĩsome maũtũmani ma YouTube kwa mĩtũkĩ. Gidi Bush, welcome, great people. Asante. Mwendwa Junior, tuned. Asante. Molly Sami, Kalonzo achangamke kiasi, bado hajakaza kamba za kisiasa ground. Saa hii sio mbaya kwake, but bado kidogo na atoboke kitu. Nawa point ĩsu ya mũthya. Atoboke kitu. Kitu. Aya, wewe kitu nũmanya we maanisha ata? Nzau ya Ũkamba, tuned in vaa Kakamega. Asante sana. Nũkw'a Akamba ũndũ manyaĩkĩte. Mpaka Kakamega kwĩ Akamba. Kila mahali. Mpaka no tũsomie ũngĩ wa Naivasha. No kwĩw'a mama juu, kũya Kalũyũ wĩkala. Meva, tela wone, nĩngũsoma ũyuyu. Alfred Mua Masai, Erastus, ĩlembeta ya Ũkamba na Kĩĩmanĩ makakwatana, ndikwona Kalonzo atw'ĩkĩthw'a mũsumbĩ nĩ andũ ma Kĩĩmanĩ nũndũ mekaa mwene mũno, labda Kalonzo amakwate moko mose ũsumbĩ savalĩ woo wa kana. Aha. Andrew Muya, nake ũsu e Alfred Masai, nake Andrew Muya asya Kalonzo nĩwe wĩ na ĩvuso ya kũkwata ũsumbĩ wa 2027. Vateo ndekwonany'a seriousness ya kwenda kĩvĩla, please, mũvĩsĩ mantha bloggers na ũthi kĩla vandũ Kenya na ũyosa Edwin Sifuna ta running mate waku, period. Manzo etwa maũtũmani asu menyu onthe. Miguna Miguna, term 3, watoto wanabeba simu shule because of exam catalyst. Dorms hakunaga sockets. How do they charge those phones? And charging is a must. Guess what? Meanwhile, poleni, following from China. Ngalĩko sya China. Asante sana. Na ĩndĩ ngethi sya ũkiakisyo nĩ kĩndũ kĩnaĩ kya kũmakya mũno. Ngalĩko sya sukulu wa Hillside Darasha Academy kũya ngalĩko sya Kieni. Syana 21 kamwe ũmũnthĩ, 21 kũvikĩĩa ũmũnthĩ, nĩ matiĩtwe nĩ thayũ. Na ĩndĩ masukulu, kĩla kĩendee ti kĩseo, ona atongoi maybe no maisa ũneena. Kũvĩvya masukulu nĩ ngalama kwa asyai na pia kwasya mathayũ, kũtuma syana syasya mathayũ, ti ũseo ona kwa Ngai. Kalũyũ, ithyĩ twĩsĩ mbesa selesele. Kwoou ethĩwa ndwĩ nasyo, kaoka mapema. Kũu civilization yĩ nthĩ kiasi na twĩsĩ mbesa. Geoffrey Mwinzi, nĩw'o mbaĩ nĩyambĩĩie kwĩvanga, kwa hivyo ni wakati mzuri tujipange na tusimame nyuma ya Steve-O, ndio kabila zingine waseme Steve-O tosha. Paul Kisiang'a easya, ĩlembeta ya Ũkambanĩ nĩtwaĩlĩte kwĩvanga nesa na tũikwata mwana witũ Kalonzo kw'oko. Doha locked. Doha ĩ Qatar, eh? Asanti. Benedict Peter, Kalonzo hakuna mahali anaenda, anafuata Raila retire. Aizo must, easya Erastus, kwa kũlya Manzo, kana nĩwĩsĩ Raila avalũka kĩvĩla kya AU, kana akaũngama 2027. Manzo nĩwatũtavisye ũu. John Mukiti easya, Raila kura sya AUC syonthe nĩ syake. Paul Musyoki, Kalonzo lazima akuwe rais, vijana tusimame na Kalonzo, ndiye amebaki. Atatuokoa, atatuokoa, please, Gen Z. Jeremiah Kituku, nimefika from Athi River. Nĩwavika? Karibu. Francis Mwalimu, Raila evalũka vesoleka mũndũ. Jeremiah Kituku yasya, nĩyasya Manzo amanye Raila ndena ũtonyi wa kũneena na andũ nũndũ wa kũma betray. Kwoou nũndũ ũla ũkethĩwa nĩ na Raila aketha, mũndũ ũla ũketha na Raila aketha, hai, we, nĩkwatĩte ndaketha na andũ. Benedict Peter, tavya Manzo aekane na ũvũngũ, vai vandũ Kalonzo ũkathi enũkĩte Mwingĩ mũsyĩ. We. Mapema ndio best bana. Mbona Ruto 2017 alianza mapema na hakuna mtu, na hakuna aliyekataa? Ni Shedi, watching live from Machakos. Benedict P, aha, ũsu ekĩte ũsũngĩa na vau. Maũtũmani 10 ma YouTube nĩ kenda nose simũ. Lois no ambĩe ũmbũmbanĩsye simũ ngalĩkonĩ ĩsu. Boni the Sniper. Hi Bwana Erastus na waheshimiwa wenzako. Ni Boniface kuma Kitui Mutha, lakini oyu ni Mtwapa. Mwambie Bwana Kaluyu asikosekane kwa ballot, please. I and my family will vote for him. Aya, tiwa weew'a. Anasiasa mwĩ athũku mũno. Mwaĩle ĩntha. Mwaĩle ĩnza. Wandĩkĩte ĩntha. Ĩnza Ũkamba kĩw'ũ kya tũngani. Hey, we wĩza uma nawe. Lakini nĩngwelewa wĩna woo. Wĩna woo na politicians. Mũno Mokamba. Yaasya Ũkamba thĩna twathĩniw'e kĩw'ũ na twĩna atongoi. Philip Daniel, good planning and strategies should be implemented. Let mwananchi be the main focus. Tũsongete ĩmwe ngalĩko sya Thĩka wetethye, ngethesye Maanzo, Mbatha Nzuki, nake Kioko, Kioko, Maanzo, tuko nyuma ya Kalonzo mpaka 2027. Robert Kimilo, yasya mũanĩko ũla ũkwoneka vaaya kĩĩmanĩ wambĩiwe nĩ Uhuru kumana na kĩmena kyake kwa Ruto na alikya Rigiji kĩmenanĩ kĩu, ĩndĩ nake Ruto akyonea vaasa na ambĩĩa kwĩvanga kwĩ ĩsaa aete ODM kwake. Okay. Maũtũmani aya o manini nĩmine. Nĩaĩtye nĩsome 10 ĩndĩ maũtũmani maingĩva. Manzi Gen Z. Ona ũsio tawala. Sasa Muli, nini alisaidia Wakamba naye? Okay, maybe no kũsũngĩa. John Mulei, Erasta salimia hao viongozi na uambie Maanzo tuko na Kalonzo hadi mwisho. Ambassador Koki Muli. Okay. Easya, mũlea kũkwata SKM kw'oko nĩkĩ? Ekũyũ, one, ethĩwa mayendete mũtongoi woo, ndwĩsa kwona mayumanga mũtongoi woo. Ndaĩa mbũthũ kwa atongoi na Akamba nĩyo ĩetete matharau mũsyĩ. Kĩwango kya SKM nũũ Ũkamba? Kĩwango, maanisha Kĩwango. Kĩwango kya Oh, SKM. Kĩwango, andĩkĩte kĩwango, lakini nĩ kĩwango. Asante, Ambassador Koki Muli. John Mulei, Kaluyu, wewe ndio unaharibu kura za Wakamba. Kwa nini hutaki maendeleo Ukambani? Kalonzo ndio kingpin wa Wakamba. Kaluyu no aitũsũngĩe, nũkwenda maendeleo Ũkamba, kana ndekwenda, we ũmũkũlĩtye nĩkĩ ũtekwenda? Maybe nũkũsũngĩa. Ũmũnthĩ vaa vaumĩte ngala. Stella Mbithe, Muli, uko sawa kabisa. Maendeleo mbele, siasa nyuma. Kwa hiyo Kalonzo akuwe careful na Mount Kenya. Mlima sio mchezo, iko na wenyewe tena ni asyĩmi ma ndoto. Aya, mbĩtĩkĩlei tũsome. Hey, asante andũ ma YouTube. Wona nae movikie waku, tũkambĩkĩsye mavia. Nĩsoma atatũ oka kwa oyu nĩ kenda twose simũ. We, nĩ fondi vava watũmĩa. Viongozi wa Ukambani hakuna kazi wanafanyanga, cause wanajua wakiwa na support ya Wiper hakuna kuanguka. Franklin Mutula, Steven Ndoto, Wakamba huwa na KKKK. Wa mũthya, Manza, wewe nĩ Ambassador Koki Muli, Mweshi Manzo, weta. Nĩkwete nĩ kĩla ũnambĩa wetelee kũlyo ĩkũlĩtwe nĩ kũla mũsyaĩĩsya wasya nĩ kwani kotini. Nĩkwatia, this is the same Ambassador Koki Muli we are talking about, eh? Nĩkwatia nĩwe. Wa mũthya, Mwangangi Titus, eh? Ũmũnthĩ ĩkũmbĩ yĩ mwaki vyũ. Andĩkĩte Sparks, ũyu umĩte Ngala. Twĩasya, tũkwatane Kalũyũ alike ngalawanĩ ya kũsapoti Kalonzo, twĩkĩe kura kyondonĩ kĩmwe. Oyasya twĩasya ĩtĩ Kalonzo alike ngalawanĩ ya, kana Kalũyũ alike ngalawanĩ ya Kalonzo, twĩkĩe kula kĩkavũnĩ kĩmwe. Haya. Asante, YouTube. Aya, 23915, nĩnũkĩte vo, ĩndĩ kwa wĩnenda mbosa simũ. Andũ ma mĩtambo, andũ ma simũ, mũndũ wĩ Joseph na Lois, nĩenda mũnzeũvĩsye vau nesa. Lois, twĩ sawa sawa, twose simũ ya mbee. Na andũ ma Twitter, ndinola nyunywĩ. Mweshi, Joseph wasya. Wasya ngalĩkonĩ ĩsu. Ala mũtũmĩte kwĩsĩla mũtandaonĩ wa X nĩnũkĩte. Mũikathi vaasa, nĩnona. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, mbongelele wasya. Nĩnenda nao. Ayo. Lois, twĩna thĩna wa communication vau. E vaasa mũno, tiw'o? Kwoka yĩngĩ, kwoka yĩngĩ. Tafadhali, kũna yĩngĩ. Kuma Lũkena ndũmbĩw'a? Ehe, ehe, kuma Lũkena. Ĩĩ, ngethĩsye Manzo, ngethĩsye Kalũyũ na ũsu ũngĩ. Nĩwamaketheka. Kwasya ĩ. Aha. Nona silikalĩ ya Ruto na mĩleile kuma mwei wa kelĩ. Ndatwĩte toke ndamwĩte na mwei wa kelĩ. Ĩĩ. Nĩnakũ. Kĩla kĩngĩ ndikwasya ũ. Ĩĩ. Ndiũtũma ũmanzo, ĩngĩ tatime ndũũ, tondũ tũnaĩ na mathikonĩ nake matukũ atatũ vaa mũka. Kana ũnokĩte. Mũyo aneena. Okay. Ai, pena. Alright, kidogo. Aya, na ĩndĩ akũni ma simũ kidogo, o ndatĩka nini, tũseũvye kawasya kau koke nesa. Kwoou mũikatete ũthi vaasa, kũna simũ nĩmũkũna o yuyu. Mũikũna simũ, eka nĩsome maũtũmani meva no, nĩ kenda wĩse ĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Hello, Erastus. Kwa kũlya Manzo nĩkĩ Kalonzo ũtaĩsa kũneenea AU Raila chairmanship? Twĩ sawa yu? Twose simũ. Aya. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, Erastus. Nĩnena nao. Nĩnete Mawĩo wa Tito kuma Kungi nĩ Mĩtavonĩ. Ah, yes, Mawĩo wa Tito, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, atongoi asu kwa mangethetye. Na ndyasya kĩndũ kya neema nĩ mũnzaũ nũsie. Ĩĩ. Akamba ĩtaĩlĩte amba ũkwatana mbee. Aha. Nĩ kana twony'e mbaĩ ila ingĩ kana twĩ na ngwatanĩo. Na tũikwatana, tũikakwatane ta ĩngĩ tũendete o kũsakũa ũla ũkwĩnda ũmũnthĩ. Ĩĩ. Kana ũla wĩtũtongoesya. Okay. Tũkwatane, tũendete kũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba twĩthwe kĩndũ kĩmwe, wĩthĩa twĩ vaa twĩ na ũteni. Ĩĩ, na kĩla kĩngĩ ndia Maanzo ĩ. Aendee Kalonzo, okĩlangye, okĩlangye soki. Nĩwĩthĩa tũikĩla matiki ya vyũ, na maisiasa vyũ ũndũ vatonyeka. Nũndũ nowe twĩkwetye Ũkamba. Okay. Ĩĩ, Kalũyũ tyo ngone ovu awekĩte vitii. Ekasĩte vyũ. Lakini tĩkamba ũkwatana Akamba enyewe Akalũyũ asu mevo na Mũnge a Mũthama onthe ũndũ maasya. Thank you, Mawĩa wa Tito. Aya. Wasemba, twose. Aha. Ĩĩ, sawa. Njose mbongelele vau yu nĩ kenda twĩw'ane nesa yu na mũsyaĩĩsya mũkũni wa simũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Mũnena John wa Kitu kuma kũ Kavati, numĩte Ngune Mae. Aiva? Numĩte Ngune Mae, lakini nĩkalaa Kavati. Okay, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Mwĩsũkũũ wa Mũsyoka wa Maiũ. Oh, yes, karibu sana. Yu ĩ, ndũngethesya atongoi asu. Ũngethesye Manzo na Kyalo Mumo. Ĩĩ, maketheka aya onthe. Na Kalũlũ, Kyalo Mumo no nĩmwĩw'angaa mũno. Kyalo ndevaa nĩ Augustus Muli. Yu ĩ, Kalonzo e sawa, ai Akamba manangaa no wĩu wa mana. Iwe no Mũkamba ĩvũa Kalonzo, ĩkokũlya Erastus mũndũ ũmwe, Mũkamba ũla ũtonya kũũngama oyu nũũ? Ona teko yu ona myaka 10 ĩngĩ yũkĩte nũũ? Ũkw'o Mũkamba ndwĩsa ũmwanany'a na mbaĩ ĩngĩ, mũndũ umĩte vaaya Kĩkũyũ. Ona no asyawa oyu no kethĩe na nguma mbingĩ nũndũ kwoo. Ĩĩ. Kana ke Ilovi no akanany'a ko Kamba kweli? Okay. Na kelĩ, nĩngwona atongoi ma Kĩtui me mavalũku mũno. Twathi ngalĩko ya na kũu ma ndongoi, andũ mekoma ithekanĩ, moetwe. Na twĩ na mangavana, maseneta, na ma MP ma Mwingĩ North. Yeah. Masisye andũ asu mwa, na andũ asu 2027 no mo monindi kwĩka ata kũkũnwa kula. Kwanza atongoi ma Kĩtui mo mavalũkya Kalonzo mũno. Okay, nĩ kĩndũ kĩna kyeva mũno kwona atongoi makilĩtye. Na motuma Kalonzo avũthw'a nũndũ masũaa makoti moo mainengwe kula na andũ na asu makoma matĩnĩ na maimanenga. Tokethĩ Manzo ngalĩko ya kwaĩthe ũyũ ũtinda ku atavĩte ũtava. Ĩndĩ sisya one Kĩtui makĩtĩte o kũkoma mamekee kaũ. Ĩĩ. Mũsomali akamatethya na ũtethyo mo kweli? Atongoi nĩkwatie makwĩw'a kĩĩo kya ene nthĩ asu, mũno mũno asu ma mokĩte ũvalũkya Kalonzo ngalĩko ya kwitũ. Na Manzo nũkwona akatĩĩte su ya kwoo ũndũ vaĩlĩte. Aya, kĩwĩo kyakwa ĩlaa na Akamba tũkwatĩe Kalonzo kw'oko. Nĩ mũvea mũno, wasya umĩte Ngunĩ? Numĩte Ngunĩ mae, mwĩsĩ kwa Mũsyoka wa Maiũ kũya, but nĩkalaa Kavati. Ĩĩ, oo, sawa, asante sana, eh. Aya, nĩthĩawa mwĩthukĩĩsya mũno wa kĩvĩndĩ kĩĩ kĩmbĩtaa. Nĩ mũvea. Ngakoma kyathela, nĩkalaa kuma 2021 kyanthĩa. Thank you. Myaka 3 twĩ ĩmwe vaa tũtambanĩtye, asante. Aya, kĩwĩo kyakwa ĩla. Naku taw'o, lakini tũkakoma twamina, tiw'o? Ai, ngoma kyathela kĩone kĩkwanthĩa neethĩwa ovunye 2021. Asante sana. Aya, na ĩndĩ atongoi, kĩ ĩũlũ kwenyu, mwĩkasie, mũyaatavw'a, atongoi ma Kĩtui, ũtũmani nũsu, ene nthĩ ma Kĩtui mena wona, no inyuĩ mũkathi ũmetye kula. Ayumbe nĩmũkilĩtye, mũikwenda ũneenea ĩũlũ wa kĩĩ kĩendee Mwingĩ North na Mwingĩ Central mũno mũno. Ene nthĩ nĩmaendee na kũũmĩa. Oi mekoma ithekanĩ. Na nĩw'o ũmũnthĩ kwĩ mũndũ wĩ kĩthekanĩ, aĩle kwĩtha maybe in one way nyũmba kwake athũmũĩte, akomete, lakini ekomete kĩthekanĩ nũndũ wa insecurity ĩla ĩendee, na nĩmũkilĩtye. Nesa ĩw'a mũtongoi mũnene wa Kĩtui mũno mũno kũneena. Na ũla nasya nĩ MCAs, but namo, ũlũmwe ũla ũneenie. Okay, nĩwĩkĩiwe mbĩnĩ kwĩ ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ekonanw'a na kũneena, maybe eoneka nĩ ũkũneena ndeto itonya kwothothea kĩmena. Tũendee kwosa simũ. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Wĩneena Vita Mũmina kuma Lũkana, ndikwasya ĩ. Ĩĩ, nĩwooka nesa yu, ehe. Ĩĩ, ithyĩ mwa nĩtanoie nĩ kũkengwa. Nũndũ nyie kyakwa noona mũsumbĩ aineena ayasya twaka ndamu ĩkathela mwei wa kelĩ. Ĩndĩ mwei wa kenda. Ehe. Ĩsu yĩonanie tu ũvoo ũsu ĩtawekiwe ĩtheka. Talya Konza City nĩya nĩyaemie. Ĩĩ. Na syana sitũ isyaĩle nza iithũkũma ku. Kĩw'ũ kĩĩ keka kya twake ndamu ĩkyaĩtw'e kĩinda kĩiĩma na andũ ũkethĩa mawĩa makwatĩkana. Nĩw'o. Na watalilya ũũmũ ũla wĩ vaa Ũkamba. Keka watũnengie kĩw'ũ ũndũ tawetete, ĩĩ, kwĩthĩa no ũseo. Ĩĩ. Lakini nyie ndionaa atwasũkĩie. Kĩla kĩngĩ ndiũtũma manzũ. Mũtũme. Ũndũ ũnookĩte mathikonĩ, ũndũ tũnaĩ nake mathikonĩ matukũ atatũ wa kelĩ. Keka nũnookĩte ona seneta ũngĩ, ona ethwa no Lelengo wa vaa Masaini. Aha. Ũtaĩthĩa no ũseo. Wamũkũlya ũndũ ũnakyangĩlĩiwe. No keka nũnookĩte ya mũndũ ũngĩ akamwĩa, "Ĩ, yamũetee mũnyanya ũngĩ tu." Kwoou ndikwasya ĩ, maieke kwĩkala nthĩ, mayũke nake Makau, MP witũ wa Mavoko. Keka no ũnookĩte na MP o ũngĩ wa vandũ vangĩ, kwa wĩthĩa nũseo. Ĩĩ. Ĩla Jasco ndikomaa ũmũ, ĩtakwa ndikomaa ũmũnthĩ nũndũ wa kĩvĩndĩ kyu. Asante. Kana take kena na tiyaka Ũkamba. Twĩ vaa twake vyũ. Kwendanĩ kwa Ngai atũtongoesye. Ĩĩ, twaka vyũ kabisa. Ĩĩ, akienye takwa ndikomaa ũmũnthĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ ndũkethesye manzũ, nĩmeaa manzũ ĩ mũnyanya ũtambĩĩe kĩvĩndĩ na kĩwe kya ũtukũ mũthenya wa Wakatatũ. Asante, asante. Aya, no. Andũ manakyangĩlĩie vaa mũthwanĩ ĩla yonokĩte na Makau. Aya, aya. Ũmende ũu, na neew'a makyangĩlĩa makya, na mbona manzũ ĩtonaa ta mũndũ mũnene. Amũkũlye no mũmwonaa na timbaa nake tikisi. Asante we. Tũnenge mũndũ ũngĩ mwanya, Loise. Nenge mũtesi ũngĩ. Ũseo nĩ wĩa mũyo kwona Senator Maanzo mathikonĩ. Maanzo nũvikaa syathĩnĩ, by the way. Kũno nĩ mũkũnĩe moko. Nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala mavikaa syathĩnĩ. Na makwatanganaa mũno na ene nthĩ. Na mosaa simũ. Twose simũ ilĩ. Hello, mũtongoi, ilĩ peke yake. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Mũthama wa vaa Masakũ. Yes, Mũthama, karibu sana. Ĩĩ, nĩenda ũngethesye atongoi asu ma nzoo. Taketheka. Ĩĩ, twĩla ũkomanĩa arusi yaĩ o vandũ vaa Masakũ. Nĩenda kwasya nĩtũendee nesa ĩlembeta ya Ũkamba. Ĩĩ. Na kĩla twaĩle ĩka nĩtwaĩle ũkwatana. Kĩla kyatwanangie tũtindaa tũyũkita kaũ ũte vaita ta twĩ Akamba. Wa kwananganĩa masyĩtwa na syĩndũ ite nzeo. Yu tũkwatane na tũisapoti Kalonzo, ĩĩ, na nĩkwona Kalonzo ayosa kĩvĩla. Na kĩndũ kĩngĩ, ĩĩ, Mũkamba nũkĩaa kũvalũka. Ĩĩ. Kava tũkakũnĩa Kalonzo kula, tũkavalũka. Aha. Na ve kĩndũ Kalonzo weekĩte nesa 2007. Yĩla wetisye kĩvĩla na ODM Kenya na okonywa ta vice president. Ta keka aendeeie kũũngama e weka ate ũsapoti Raila kana mũndũ ũngĩ, Kalonzo eva asumbĩkie tene. Okay. Kwoou ndakese ũkengwa, na tavya Mheshimiwa Maanzo nesa. Nũkũkwĩw'a. Kalonzo ndakese ũkengeka ambĩe ũsapoti mũndũ ũngĩ. Na ĩndĩ kya mũthya nĩ kwa noo nũĩtwa Kalũnyũ. Aha, nũkũkwĩw'a. Mũandivise wa join kyama kya Wiper na ayĩtyo kĩvĩla kĩla ũtonya kũvĩta ta MP. Na ayakĩka kuma vau nĩ kana wĩthĩe nĩwasonga mbee. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you sana, asante. Aya, simu ya mũthya, Madam Lois, simu ya mũthya. Mũkĩte nesa by the way. Mwatĩĩa mĩao nesa matukũ aya ĩkũmbĩ, vate kwĩyĩthukĩĩsya. Aha. Nĩna mũndũ kĩsevenĩ. Nengelelye. Hello, Mũtongoi. Halo, nĩ Mũema kuma kũu Mua. Mua, vaa Masakũ, karibu sana. Ĩĩ, vaa Masakũ, Chris Mũema. Yes, Chris. Nĩasya, ngethe sya atongoi asu mbee. Atongoi na ĩndĩ kĩndũ kĩla ngwenda nĩkũlye, neethĩwa nakũlya vau kwa Facebook, we Kalonzo akakwatana na kĩĩma. Nake Ruto nĩtwonie athi Western na Nyanza na nzoninĩ syonthe sya ODM nĩsyene. Nĩtene ODM ũndũ ĩthaũkaa nũndũ ona North Eastern ODM, Mombasa, na ODM nĩ kyama kĩ vinya mũno. Masavu vau mailye ata ma kĩ-siasa nũndũ nĩtene siasa ila ivangĩtwe nĩ siasa kalĩ mũno, ona Ũkamba witũ nĩtũtonya ũkotiwa opposition ĩngĩ. Na Maanzo ndimũkũlya ĩ, nĩnĩnonie e Senate ĩvinda ĩla Ruto navikĩtwe kuma ineenea ngewa ya kĩw'ũ. Na Maanzo noona ũla ũkalĩ wake ndinaona ayũthiũũkya, nĩnonie nũndũ kũya nĩ Wiper, noona andũ ma Makueni maikomewa mũno, makũlanaw'a makũlyo ma kĩw'ũ na nĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na kĩla kĩngĩ ndonya ũtavya Kalonzo, nĩneew'a asya nĩ mũtwii, atwii na andũ oĩ na na andũ methaa me alũmu. Kĩla waĩlĩte ũlilya ũndũ vaa ve Kalonzo, maeke ũveta Mũthama na Mũtũa na andũ ala me vaa Masakũ, ũkamba wa Masakũ. Okay. Nũndũ matiwa Makueni na Kitui, nĩkyo kĩtumi ũona tũte na ngũmbaũ ya Ngei. Ĩla Ngei waĩ wakwete Ũkamba ũũ witũ, Ũkamba ũũ witũ waĩ na vinya mũno, waĩ na vinya mwingĩ. Nũndũ ona ũkalilya soko ila syĩ Ũkambanĩ, soko ĩyo ya Tala yĩ vinya mũno nũndũ wa ĩvinda yĩu ũndũ Ngei waũngamĩte. Kwoou Maanzo malilye ũndũ matonya ũthokya Mũthama, na mayenda na ngembee kwona tamo meũtaa, tamo mena ũtai ũla waĩlĩte vala ve mũtongoi ũũ, ona itũ no ĩtavye kana syĩndũ ila imwaĩle. Thank you. Nĩ kenda ũsumbĩ tĩtonye, kenda nĩ kũũthengea. Na etha tĩyĩũthengea, tĩyasya ĩ, twĩtĩkĩla tũkethaa twĩ namba ilĩ na tũikwata maendeeo, nũndũ ta yu andũ aka maitũ maikoma ithekanĩ, Maanzo evu aĩlĩte ũthi akateta, na atongoi ala ma Wiper tonaa maiteta makathĩĩe Kalonzo, namo Akamba na asu noona makuĩte ngũkũ na tũvata, makuĩte ngũa na makunia, syana sitũ syĩ Ũkamba itethi sukulu, syana Ũkamba ikakome mbevonĩ, iveti sitũ, atumĩa, amwaitũ maitũ, nĩ makosa manene mũno, na ĩkyo kĩtumi wĩw'a tĩyasya Kalonzo tũimũkũnĩa kula. Nĩ mũvea mũno. Aya, na ĩndĩ atongoi, tondũ mũkua kĩndũ kĩu, kĩndũ kĩna woo mũno, na ĩndĩ o vaa twendee senator wa kaunti ya Kitui, Enoch Kĩĩo Wambua. Release Honorable Jeremiah and arrest the criminals. Ĩno nĩ statement ya Senator Kĩĩo ĩũlũ wa kĩu, aĩ condemn kĩu kĩendee, na ĩndĩ MCA ũsu wĩkĩwe mbĩnĩ, kĩneene, Lois, twĩvikye vu simũ, tũngamĩle vau. Na, okay, aya, thank you. Kĩu kĩla ngwendaa ũtavya nĩ weka. Nĩw'o ngwasya kana MCA ũsu wĩkĩwe mbĩnĩ wa Ngũnĩ, atũa ngalĩko sya Embu, atongoi nĩmaendee na ũkyumanĩa mũno ma Kitui. Aĩ vo Mheshimiwa Nimrod Mbai, Mheshimiwa Kĩĩo nĩngwona akiumanĩa, ĩndĩ nĩwaandĩkĩte statement yĩ ndaasa o vano mũno, na ĩndĩ ĩtwendete tondũ nĩ kiumya mũthya na atongoi, o tondũ twaweta, na ũnũ wene nthĩ, maiteta ĩũlũ wa kĩu na maitũla mũtĩ mũno atongoi, mũno ma mwingĩ, na atongoi onthe Ũkamba. Lekelelei katĩ wĩsĩthya kĩu nĩ kyathĩnĩkĩwa. O kwa mĩtũkĩ, ve maũtũmani naĩsye ngũsoma vano, na ĩndĩ ve ũtũmani wĩ wa mũndũ ũnwĩtwa Ndambũki Daniel, asya watinda ata kĩthũku ĩkũmbĩ, wĩkwete nesa vaa, ĩkwete nesa vaa mũtitũnĩ, asante, nĩenda, na, o, nĩ vaa, nĩendee na ũvakũa mĩsakwa yu vyũ. Sawa, vakũa. Ngethesye Maanzo nĩ mũthonua mũtwii. Ũmũnthĩ nĩ kumbe vaa andũ nĩ meweta mbaĩ syoo. Boni, ngalĩko sya vaaya, Total mũtitũnĩ. Sya, hello, Erastus, kwa kũlya Maanzo nĩkĩ Kalonzo ũtaĩsa kũneenea AU Raila chairmanship nĩ Boniface Nzau kuma Masakũ. Na ĩndĩ asante Boni. Ve ũtũmani nona wa Mwene Masinga. Mwene Masinga eva. MCA wa ward ya vaaya Tũlĩmanĩ. Kyalo Mumo, Kyalo Mumo, aya maitha vaa, enthaa TV nĩasyaĩtye. Ambĩte ĩ, Mheshimiwa, kumbe ũmũnthĩ ndũnaete nini we, woni we. Asante, link nĩ ĩsu. Aya, vaa ve na mũnyanya ũngĩ we waku, nĩkwatie aheshimiwa nĩmamwĩsĩ, etawa Kalumaita, former MCA wa vaya Mĩgani. Ngelesya my two seniors from Starehe. Andũ ma Starehe ũmũnthĩ mũkĩtũlĩte. And we welcome also to our OCS, OSS Mbuzi, Kitui Chapter on 21st September 2024. Tell Maanzo to kindly advise SQM to join the broad-based government, just as Ngilu advised yesterday, for the benefit of the community and stop his selfish interest of 2027. Wasita selfish interest ya Kalonzo, which is not tenable, and otherwise we will be again locked out of government for the next 10 years. Honorable Kalumaita, immediate former MCA, Mĩgwani, Kitui County. Aya. Erastus, Kenyans na athatu mũno nũndũ vai kĩndũ kĩendee nesa nthĩ ĩno yitũ. University funding is very discriminative and in a mess. Capitation in schools has been reduced and doesn't get to schools in time. County government allocations have been reduced and they are not being disbursed in time. Teachers, doctors are striking each and every day. Our airports are about to be sold in the name of leasing. Cost of living is unbearable. Fake fertilizers, scandals, corruptions. Corruption is on the highest note. If Kenyans does not make the right decision come 2027, then this country will collapse. Sikuku Kanu chairman, ngalĩko sya Mara. Asante sana Sikuku, mwene kĩvĩla, wetwa Robert Wambua, mwene kĩvĩla wa kyama kya Kanu, ngalĩkonĩ isu sya Mara. Na ĩndĩ nĩkwatĩ yu at least nĩnatenda haki kwa maũtũmani, nĩnĩsĩ ndinamina onthe, na ĩndĩ nĩ kya mbee nĩ kwĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha mwatũma na ala mwakũna simũ. Kũvikĩa vau nĩtũvikĩte vandũ vaseo. Nĩona tũendee nesa, Wanga Bwana FM. Na sya kũvika vau, twavika, tũendee nesa na no Ngai. Asu ti mwene nthĩ, amwe moo ala metha mayumya mawoni, makũlya makũlyo. O tondũ twambĩĩe, twambĩĩa vaya ve Mheshimiwa Kalũyũ, tũka tũminie vaya ve Maanzo. Kalũyũ. Yes. Ve makũlyo elĩ atatũ nĩwe wakũlw'a. Yes. Mwathani waku isũngĩa. Na asante. Ũkatũmĩa ndatĩka 3. Yes, na asante nũndũ wa kũkũlya makũlyo, ĩmini kũparticipate kwenyewe. Ve na interest ya Ũkamba kuma vala ve leaders na vala ve ene nthĩ. Nĩmakũlya kana no nĩtw'ĩke mwene kyama, no nĩtw'ĩke mũndũ wa kyama kya Wiper. Actually, nũndũ twĩ party leaders, ona tũkathũkũma, tũthũkũma coalition. Lakini nũndũ wa twaĩlĩte kũthi tũyoanw'a, tũyaĩlĩte, vaingwa mũndũ waĩlĩte ũvingĩa ũngĩ nza. Twaĩlĩte kũthi tũyoany'a na twĩnengane respect ithyĩ kwa ene, tũmanye vala kavilũ kaĩ, vala ke center. Yu, ũsu nĩ mũndũ wa Wiper, nyie nĩ mũndũ wa UCP. Ngakũlw'a nasya Kalonzo eka ata? Ani join. Ĩsu tyo joining, wĩthĩe twĩthũkũma na Kalonzo, tyo mpaka tũthũkũmĩle va kwa Wiper. No tũthũkũmĩle kwa UCP, nũndũ tyo matatĩte, na maĩ na governors, ĩkw'a tũyũlea kana mona vinya ũla wĩ woo. Lakini ve ĩla ĩtawa kũtata na kwĩanĩa. Nĩmatatĩte ũndũ vatonyeka, lakini Ũkamba nũkũ need more energy, na vena ĩla Martin Luther King waisye, "A fierce urgency of now." Vala twavika Ũkamba, nũndũ tũendee ũtiwa nĩ counties ila ingĩ, na tũkatiwa ĩtina mũno ũndũ atongoi ano masya kũkwatĩanĩa, vaĩlĩte kwĩthĩa vena fierce urgency of now, atongoi wĩse kwĩthĩa angĩ, ona ti ala akũũ, akilinĩ kwakwa nĩ ti ala akũũ maume necessarily, lakini mongeleelwe ala angĩ nĩ kenda ũmanyi wĩthĩe nĩ waingĩva. Kĩndũ kĩmwe kĩtũvalanasya Akamba nĩ kwĩsa kwĩthĩa na nĩ wonzu wa akũe maitũ. Ũkĩsa kwĩthĩa menda kwĩthĩa me recognize ata andũ atatũ ana atano. Na nĩngũ advise na kũkũlya ta Senator Manzo, ũla nĩ wakili na nũ advise andũ angĩ, na nũ wĩthĩe nĩwamenesya. Kũla kwĩ conferences sya Akamba, wĩthĩe nĩ mo recognize andũ ala angĩ mokĩte katika ũtongoi. Nĩ very important. Nũndũ ithyĩ twoneka tũto recognize wa, ithyĩ twĩkwana namo make. Nĩwĩsĩ yu yatina kũtilangania mbaĩ, kũtilangania na kĩla mũndũ. Kwoou wĩse kwĩthĩa nĩmathalĩka ngoo, nĩmo recognize Kalũyũ evo, nena kyaũ, ena andũ ala mamwatĩĩe, na ithyĩ naitũ in turn tũka recognize kana Kalonzo evo, na ve andũ ala mamwatĩĩe. Lakini kwethĩa that recognition ndĩvo, yũkaa ĩtilangania mbaĩ. Nũngwatye nesa. Kĩndũ kĩngĩ masya nĩ, you know, syĩndũ sya mbesa. Mbee nĩmũnonie Gen Z, ĩkw'o vo siasa ila ngũũ, na siasa mũndũ nũvĩndũanasya ũta. Ve siasa ila ngũũ, siasa sikatw'ĩka nĩ sya kyaũ, nĩ sya kwĩva mũndũ mbesa, wĩse kwĩthĩa nũkũlise. Vo ila syĩndũ logistical ũkesa kwĩthĩa nĩ minimum nĩsyo need, kyei here and there. Lakini vala twavika, nĩmonete andũ manengwe mbesa, manyuvaa o ũla ũkũnyuvĩka. Na twavika kuma ino complain kana kyaũ, kana mena, mekwĩanĩsw'a mawathano ala mevo. Ethe nĩwona anyuvie ĩ, na ũneena freedom ya kũnyuva ĩ, wĩsyoka complain kyaũ? Kwoou, o ũndũ tũkwasya civic education ĩkĩwe maanani na atongoi asu mesyoka methalĩka, matũnenge o mwanya, ithyĩ tũyũmalea, nĩtũmanenge ndaĩa, twasya nĩmatatĩte vala matonya. Ĩndĩ vala matatĩte ti veanu vyũ. Na ti kwasya mathũke, twongeleelwe nĩ kenda tũmanenge ũmanyi onamo wĩthĩe vamwe. Aya, vaa ve vatũmani manĩka va interesting, eh? Wakili Sagini Jiza yasya, 2027 is between Ruto and Kaluyu. Let the Kamba community back up their son, new fresh blood. Don't be tired with Kalonzo. Nyanza is behind Kaluyu. Salimia Doctor Jeff. Raila has exited from the stage. Na ĩndĩ nake Bonaventure Ogato akasya, Doctor Jeff Kavinga, Kaluyu is a key presidential candidate for 2027 elections on our Gen Z. Thank you. Gen Z, tuko pamoja. Tunaanguka nayo down low, one leg. So tunaenda pamoja, tunaenda direct. Na nawashukuru kina Zagini na wakili hapo Bonaventure. Yes. Ũũ nĩwĩsĩ tũmĩstari tu twaumĩa asu. Tunaanguka. Augustus. Yes. Tuma vu makũlyonĩ, mawoni. Nina makũlyo several. No ũsũngĩe. Lakini ve ĩĩ ya IEBC selection panel. Ĩsu nĩngũsũngĩa baadaye kidogo, briefly, ĩla ndonya. Lakini nenda kũeta kĩĩ kya kũsupport Kalonzo. Ĩĩ nĩ ĩvinda ya Mũkamba. Ũla naweta, Mũkamba twĩna history nene. Na Mũkamba oyu twaĩle kwĩtha twosie uongozi wa nthĩ. Lakini tũvĩtũkĩtwe nĩ ĩvinda. Na tũvĩtũkĩtwe nĩ ĩvinda nũndũ wa atongoi ala twĩthĩĩtwe namo. Na twakosa 2027, twakosa 2027, ndisi tũkakwata ĩngĩ ĩndĩ. Nũndũ oyu twĩna andũ aseo. Twĩna andũ aseo, ningĩ twĩna Doctor Kaluyu vaa. Twĩna akwa vaa Kyalo Muli ndiovo. Ndio na kyama kyakwa, tionĩtye ũsumbĩ. Nũndũ, nasa twĩna ĩvinda ĩseo nũndũ Ruto nũmake mistakes. Ndwĩsĩ mwĩthaũka mũvĩla, ũtegemea opponent waku a make mistake nĩ kana ũscore. Yu twĩna ĩvuso ĩseo, lakini mistake yitũ nĩ kwĩthĩa hope ya andũ aingĩ nĩ Kalonzo. Nyie ũmũnthĩ no nĩkũnĩe Kalonzo kula nĩsĩ kana akeethĩa ĩlevenĩ. Lakini I assure you today, ndiĩ sure kana Kalonzo akongama. How many times atũkengete mavinda maana ata kana nũkũngama? Akwĩa, akwasya, "I will be very stupid." Atũmĩte ĩsyĩtwa, akwasya, "Nĩnaĩle kwĩtha nĩ mũndũ mũtũndũ mũno, ngabaka Raila." Na akoka ebaka Raila. Twĩsĩ Kalonzo witũ nũkũthi kĩvĩlanĩ, esyoka ĩtina. Yu, Raila nũsu, andũ maasya Kalonzo nũende, nũkwĩtya ũsumbĩ, nũndũ Raila nũendete AU. Vai vandũ Raila wendete. Ii AU twĩsĩ kana nũkũkwata, no avalũke. Seneta icio ona akwata akasyoka. Chances nũkũvalũka. Yu avalũka oka ĩngĩ, ete Kalonzo witũ. Amwe, "Unajua Kalonzo, wewe ni mtu wangu, wewe ni mtu mzuri, ukongwata kwoko ĩngĩ nina last bullet." Nake Kalonzo ũla mũndũ mũseo ningĩ nde ngoo nzeo amũkwate kwoko. Mũkamba tusye nafasi ĩngĩ. Nĩtũko, actually, kũlya yakwa ya mũthya yĩ ĩũlũ wa kĩu. Nĩngũkũlya kũlya yakwa vau. Aya, endeea, minĩa. Eka nendee. Yu Akamba twenda tũkwatane. Na twenda mũndũ honest, mũndũ kweli ũtonya kũvindĩĩsya Mũkamba etetheka ata. Ti kũfaidika kibinafsi. Nĩwĩsĩ no wende ũsumbĩ for yourself, kwaku peke yake. Lakini ndũvindĩĩsya mbaĩ ĩkwata kyaũ. Okay. Mbaĩ ya Mũkamba yamina myaka yana ata ĩtakwata maendeleo, nĩkwĩthĩa twalika silikalini. 10 plus. 15. 10 plus. Ĩtũkwasya Mũkamba ena thĩna, ndena mbesa, ndena resources isu syĩ Ũkambanĩ syamba ũtetheesya Mũkamba. Nũndũ silikalĩ ndũtũkwata kw'oko. Okay. Nũndũ twĩ vakuvĩ na silikalĩ. Ona ũndũ ũla Raila wĩkaa, avalũka we, emanza nzĩa ya kwĩkĩa andũ make silikalĩnĩ, nĩ kana andũ matetheke. Nye, ũmũnthĩ ngasya, Kalonzo alike amanze ũla ũkwatana na silikalĩ. Eo katika opposition. Amanze ũla ũthũkũma na silikalĩ nĩ kana andũ makwa matetheke. Nũndũ andũ mena thĩna. Na andũ mena thĩna matũmĩawa naĩ. Yu ũla tũkwatana na Ĩkũyũ me vaa, mena mbesa, mena kĩla kĩndũ. Tũkũkwatana namo on what basis? Okay. Andũ maitũ mena yũa, mena nzaa. Kũu twambũsisya ĩ, twĩkwata benefit kuma kwa silikalĩ ata? Okay. Abunge maitũ melea kũthũkũma, melea ũmanya ũla mũthũkũma na silikalĩ, mũkwata silikalĩ nĩ kana manengwe benefits ata? Yu wewe kyama kĩla kyongozete ta Wiper kĩkwasya ma MP mekanene na silikalĩ. Yu tũkatetheka ata ta mbaĩ? Lelũ witũ, lelũ sitiawa katĩkatĩ. Masilanga sitiawa katĩkatĩ. Yu twenda 2027 tũmanye twĩlika silikalĩnĩ ata. Kwa vyovyote. Okay. Kwa vyovyote kabisa. Asante. Ĩĩ. Ĩĩ. Yu kĩĩ kĩngĩ kya, Oh, yes. Kĩĩ kĩngĩ kya Azimio. Ve kyama kĩla kĩtwa PPLC, Political Parties Liaison Committee. Katika selection panel ĩla ĩsakũaa makomishona, tũnanengetwe nafasi kenda kuma vikundi tofauti. Ambao weta wĩ Azimio, kyama Inye nĩtawa, kyama kyakwa kĩtawa National Liberal Party na twĩ kwa Azimio. Kũu katika Azimio twaĩlĩte kumya mũndũ ũmwe. Na yu, to make it brief, twathi uchaguzinĩ, syama syĩ 23. Twaĩ candidate ilĩ. Candidate wa mbee etawa Augustus Kyalo Muli, ũla ninye. Na kyama kyakwa kya National Liberal Party. Candidate wa kelĩ etawa Doctor Koki Muli, ambassador. Aumĩte kyama kya Wiper. Twekwa mchujo nesa nĩ IEBC, twathi vaa Masaku twakũna kula. Out of syama 23, nyie nakũnĩwa nĩ syama 16 sya Azimio. Mpinzani wakwa akũnĩwa nĩ syama mũonza sya Azimio. Na nanengwe certificate nĩ IEBC yaĩtye kana ninye ngũi represent minority Azimio katika selection panel. Yu ĩla masyĩtwa matwaiwe, andũ amwe ma Azimio matũma ĩsyĩtwa masya, "Ee, twendaa ũũ, twendaa ũũ." Hey, thĩna walikĩla. Waenda kotini. Mwĩ kotini kana mũtĩ kotini? Mwĩ kotini. Mwĩ kotini. Nini yabu? Mwĩ kotini. Yu nĩsĩkĩla walĩte ndo inene hapa. Watwaie kwani kotini? Nĩkyo nene hapa. Nĩsona yusila. Nũseo nĩwaelesya ũndũ kyaendie, by the way. Brief, alafu mpaka ngalĩ waelewa wathi kotini. Na nĩngĩ ndaelesya ũndũ kwaendie na athi kotini. Ĩla nonie. Thank you. Na ala maisi numwĩsĩtwe kwanza no wa Wiper. No ĩ Wiper. Nũndũ mũndũ ũmwe wa Wiper eva, nyie nai kotini, na ũtw'ĩo twĩnengwe Tuesday, o ĩĩ yũkĩte. Aya, kethelela vau. Lakini kwĩanana naku nĩ kana nĩwe wakũnĩwe. Niĩ nakũnĩwe kula, ĩĩ. Asante. Aya. Simple. Senator, nũkĩte kwaku, na ve mũndũ ĩ wasya, "This time Kalonzo ni lazima akuwe kwa debe." Stephen Munyao. Nĩ loko asya andũ ĩsĩ kana akethe leveni. Senator. Aya, tuuma vu kũnena na ene. Nenaw'a nakũlw'a makũlyo maingĩ na comment mbingĩ. Ĩĩ, summarize syonthe. Enda kwambĩĩsya na ĩmwe kwasya atĩ, nĩndyawa na mũsyai wĩ syana. Na atĩ akana kake, ona wathi sukulu wĩthimana, ndũlea ũvalũka. Ndyawa na mũsyai wa mũthemba ũsu, lakini nĩneew'a Akamba amwe mena idea isu, na nĩla KU wetawa, na nengĩ, mũndũ no mpaka ũeke, ekĩe woni ũla wake, kĩla mũndũ na woni ũla wake nĩtũkũũnenge ndaĩa. Lakini ũtao ũla ndonya kumya nĩ kana ũtw'ĩkaa kĩla waneena, Kwoou weeta kana kaku ngitĩ ng'ombe, ndũvĩta. Kaĩ kavĩta sukulu. Kakekalaa kesĩ ndatiĩisye nĩ ng'ombe na ndivĩta. Na kwondũ wa ũu, yĩla twĩ na andũ maitũ ala meyumĩlĩtye ũtongoinĩ na mekwĩtya kula, waĩlĩte ete ndeto nzeo na ũathimo ila itonya kwaka, ti kũomboa, kũomboa, na kenda tũtw'ĩke ngombo tene na tene. Nyie nĩnaisye kana ndikwona twĩtũa twĩ ngombo tene na tene. Na nĩenda ũtavya andũ siasa ĩla ĩvikĩte vo yu nĩ ya woo mwingĩ, na vai mũndũ ũleaa silikalĩ yĩ nzeo, lakini no wayĩkũlya, we wenda ũseũvya silikalĩ kana wenda ũtw'ĩka ngombo? Ethĩwa wenda ũtw'ĩka ngombo, enda kwa Ruto. Na ndiũvata andũ maithi kwa Ruto. Ũla ũkwenda kũthi nĩwaĩlĩte kũthi, na ũla ũkwenda kũmũkũnĩa kula atimũkũnĩa. Ĩndĩ no mpaka wĩkũlye makũlyo, nĩkĩ kĩsomo kya university kĩemie? Vandũ va kwĩka public participation nesa, maprofesa, nĩweew'ie isi mwana itĩneenea. Maprofesa na student leaders syakĩtie ũtũmĩka ta rubber stamp kwĩtĩkĩla kĩndũ kĩtatonyeka. Na nĩenda ũkũtavya, entha Ruto ndevĩndũa kĩĩ kya kĩsomo, onakyo kĩ kyoka nĩkĩtoete kũmũmina. Nũndũ mũndũ ũla wĩ ground, na nyie mwene nĩndwaie syana mbingĩ mũno university. Mbee ii mbesa sya bursaries na sya county na sya MP itivo. Na syana mbingĩ tũkĩtie ũkũnĩa harambee kana twatetheesya syathi university. Lakini syĩĩtwe tĩivika December, mũikeka mũtiani, entha mbesa ikenthe, na wĩthĩa kana ka ngya vyũ, kekĩtwe la band 5 ya mũndũ mũthwii. Yu kũndũ kũu vena tũmathĩna twingĩ. Yu mwana, MCA ũla watetea andũ Kitui, nũkwĩw'a nĩwakwatwa no UDA ĩsu. Yu kĩu nĩ nzĩa ya ũtelemya andũ na kenda wĩthĩe nĩmoona kwĩna kaũ na nĩmeũkĩa. Na nĩkwasya MCA ũsu ndaĩlĩte ũkĩa, na atongoi monthe ma Ũkamba nĩtũũlikĩla kĩndũ kĩkĩ, na MCA ũũ nĩtũũi tũmumye. Wakwatwa aĩlĩte ũtwawa kotinĩ. Kwoou mamumye mara moja, na avika kotinĩ ndũkamumya. Na ndyasya kana yu kĩndũ ta kĩu, silikalĩ ĩno ya UDA no yekwete kyo. No mo mekwĩtĩkĩla nũndũ wa mũndũ wĩtawa Nduale, ngamĩla ĩ sya Nduale. Actually, Manzo, ũtanamba kũendeea kidogo tu, nũndũ nĩendaa kĩu nũkũmũnenga mwanya. Aya, kani namba ũkĩtilĩla vau. Jose, mpaka nĩsya AC vano. Nĩngũka vau, nĩkenda tũelesye maũndũ elĩ atatũ. Kũu amba ũkĩtilĩla vau. Ĩĩ, kani kĩtilĩle, lakini ngamĩla ĩ sya Nduale, na Nduale nĩwe UDA. Yu thĩna wa Mũkamba wĩ vau. Yu point yakwa ĩla ngwenda ĩkĩa vu, nũndũ nĩwaweta ngewa ya UDA. Ũmũnthĩ ndĩthukĩĩsya MP wa Kitui East, ũla ũsakwĩtwe na kyama kya UDA, Mheshimiwa Nimrod Mbai, nĩwasya kana ala me kĩu ti andũ me silikalĩnĩ, na isu nĩ nzangili ila kĩkũnie kĩu, na ũsu ti mwolooto wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, nũndũ nĩwasya UDA no makũnĩte kĩu. Ũmwe ũsakwĩtwe na UDA nĩwaisye aiee, ti silikalĩ ya Kenya Kwanza. No mpaka tũtavye nengĩ nũũ, nũndũ nĩtĩsĩ. Na no wona, no we waisye ngamĩla ĩ sya Nduale. Kwoou, nĩkyo tũiw'e twaisye nũseo kũkenda kwĩna siasa sya ũkweli, na wĩthĩa ndũũkĩa kĩndũ, na iwe tondũ vailye na kenda ũsũngĩo mantha. Senator, nĩkenda ũmina ĩũlũ wa makũlyo. Ve amwe nalilikana. Nũndũ wĩ ũndũ maingĩ, ngewa ya Nyanza na Rift Valley kũkwatana na Ruto, alafu pia, Kalonzo nĩw'e atĩ wenda ũtetheesya Raila. Kalonzo akatonyana na formation ĩsu. Alafu kĩla kĩngĩ ĩkũlĩtwe ngewa ya social medias, nĩona aingĩ vaa maikũlya ũtonyi ta mũtongoi wa kyama kya Wiper ata ĩũlũ wa social medias. Sũngĩe kwa mĩtũkĩ. Nĩngwenda kwĩtĩkĩla kana social media nĩ kĩndũ kĩ vata mũno. Na ve ĩvinda Mheshimiwa Kalonzo aĩ na social media ndũmu mũno, ĩtongoew'e nĩ mwĩĩtu wĩtawa Mbula Mutula, twamũnominatĩte ta MCA. Na kwondũ ũu kĩu nĩ kĩndũ twĩthĩĩtwe tũineenea, na nĩkĩendaa kwĩkĩwa mũvangonĩ nesa, nĩtũũkĩkĩa mũvangonĩ wĩthĩe vena timu ũla ũkũna social media. Nenda kwĩa Gen Z manamobiliziwe na social media. Na mũkutano ũmwe wa social media wa Gen Z ũnenthaa wĩ na andũ ta milioni 1.2, kũmaanisha kana social media yĩ vinya. Kwoou kĩu nĩtũkũatĩanĩa nakyo. Nenda kwasya kana kula sya Raila na African Union nĩtwoombanie ithyĩ ta Azimio vandũ vetawa Job, na Raila nĩwatatie kũelesya nĩ kyaũ ũkwenda kũlika serikalĩnĩ, na atwĩa wia wake mũnene eona maũndũ mathũkĩa Ruto. Enengane silikalĩ kũla kwĩ majeshi, na majeshi maisũvĩa Ruto, na matũaa andũ aingĩ, na nthĩ ya Kenya ĩtĩthũka vyũ. Ndionaa kĩu kĩtonyeka, nĩnĩsĩ Raila nĩwendaa ũtethyo wa silikalĩ na kenda kũthi African Union. Lakini ũmanye, ũ Raila nĩ nzeleke, no Ruto nĩ nzeleke. Na nĩngwenda kũtavya nĩ kĩtumi kyaũ kĩtonya ũtuma Raila atasinda. Namba ĩmwe ĩla maneekie launch, paine, yu, keka yu Ruto nũnathũkũmĩte nesa na asumbĩ ma Africa maimũne ndaĩa, launch ĩsu yĩnthe naĩ na asumbĩ 32. Lakini launch ĩla manatatie kũthokya andũ nĩmanaemiwe, na vooka andũ anini ala tũtwĩe twĩ atũi, na nũndũ kura ĩno ĩkethwa yĩ secret ballot. Ona Museveni akakũnĩa mũndũ ũngĩ, asyoka akĩo Raila no ngũkũnĩie. Ici siasa syanangawa nĩ ũseleke. Mavũngũ. Ĩngĩ na nĩ secret ballot. Yu ũndũ ũu, mĩneenele ĩmwe naneeniwe vau, nĩnathatisye andũ ma ngalĩko ĩla ya Francophone. Na kwondũ ũu andũ ma Francophone bado me ngwatanĩo mũno. Andũ ala masumbĩkĩtwe na Valanza, na maendaa na ũmwe woo, tela ngwatanĩo tũkwasya Akamba methĩwe nao. Na wasisya mena kura mbingĩ mũno. Kwondũ ũu no mpaka yu kĩĩ maendie China manangie mbesa sitũ mana, nũndũ kĩla mũsumbĩ endete China akatetee nthĩ yake, na ndee na saa sya kwĩtw'a kula, na kula ĩno ĩkakũnwa nĩ mũsumbĩ. Kwoou mũndũ ũla waĩlĩte ethĩwa atongoesye kula ĩĩ nĩ mũsumbĩ Ruto. Na vandũ va kũi ũtinda Nyanza, na kenda amakenge nũndũ nĩ ũvũngũ mũnene ũnanenganiwe Nyanza, na project itekĩkaa, nũndũ vai budget. Na no wĩneena o kĩndũ wĩsĩ mũtĩĩka andũ mew'e mũyo mũthenya ũsu. Aya, nĩ kenda ũmine, Senator, nũndũ wa masaa, mũndũ ũsu ekũlĩtye, Mheshimiwa Kalonzo akatonyana na formation ĩsu ya Ruto Raila? Nĩenda kũkũtavya atĩ, yĩla Ruto nũkũlea kũthi African Union, ndalea kuma. Raila, Raila nũũlea kũi African Union. Nũndũ eonekana ende athatĩte nũndũ nũvalũkilwe nĩ Ruto. Matilea kũemanĩwa vo. Ona Raila, kwa bahati ya Ngai, akathi African Union. Athi akekalanga vau, akaseũvya tũvesa na atuma. Wĩtĩkĩle kana ũle, Raila akeendwe leveni. Kwoou yu Ruto embe ekwetye mbloko ya Raila ndakamyona. Na emba ĩla ũnathokisye Raila, na kenda ambe ũkwatĩĩa nthĩ nũndũ nĩnamũemete. Nũndũ ngunzi inaĩ sya Raila, nĩsyo inaetae thĩna. Gen Z na andũ aseo. Yu nũnaaisye andũ ma kĩĩmanĩ. Na kwa ũndũ ũu yu formation ĩsu ũkwĩw'a ĩtĩtalwa ndũkamyona, no mpaka tũseũvye formation ĩngĩ nzaũ. Aya. Na no mpaka mũsumbĩ endwe na kaũnti 29 na kenda asinde kĩvĩla. Kwĩthĩa tũtũũkĩa kĩndũ, na nĩtũũthi, nĩtĩsĩ ene nthĩ ma Kenya mayonete ũw'o. Thank you. Na nĩmeonete ũvũngũ mwingĩ, na nĩmekwenda wĩkwatyo, na nĩmekwenda serikali yĩkava. Na nĩ new alternative ĩla. Kwoou nĩtũkwĩka, nĩngwĩtĩkĩla. Asante. Kalonzo nĩwaĩlĩte ĩkanje kw'oko, lakini ve kĩndũ kĩwetiwe nĩ Kalũyũ. Yu no ve ĩvinda ĩla kula syĩtaw'a. Yu kĩla ũtonya kwĩka yu, nĩ kĩndũ kĩtawa community mobilization. Na kĩtwaawa na lelo. Ve ũndũ ũkĩsembya kĩkaema. Kwoou no mpaka ũkatwaĩthya nĩ mĩkutano ĩsu mbingĩ ũyĩkĩawa. Ĩmwe ya nthĩnĩ, o press conference, na o ndambũko ila syĩvo. Nĩtũkwongelanga, nĩngwĩtĩkĩla syalĩte ongelwa na social media vo. Na kenda ũkethĩa wĩa ũla ũkwetwe nĩ Malala. Yu Malala ekũna wĩa ũla mbunge yaĩlĩte ĩthwe ĩtĩkũna. Na ekũna wĩa ũla Kebaso. Ĩ Malala Kebaso ũsu, na akonania ũkweli. Yu wĩa ũsu nĩw'o upinzani waĩlĩte ĩthwe ĩkũna, nĩngwĩtĩkĩlana. Vau taĩlĩte ĩthwe tũyonania kĩla ka project kwa ka project. Kwoou makũlyo neew'a me maingĩ. Ĩĩ, we wĩ na maingĩ mũno. Na maũndũ maingĩ, lakini nasya kana development ĩtwaawa nĩ serikali honest. Nũndũ ndũndũ ũkenga andũ kana watha andũ kĩwanza ĩtũũmina, ũlea kũmina, lelũ ĩtũũmina, ndwĩ budget, kĩw'ũ nĩtũĩnzaa, kĩtĩ budget, nthani silanga ta watho wake yu nĩwambĩte kũũngama. Aya. Nũndũ wa ũng'ei na corruption ĩla ĩendee katika serikali. Kwoou Kenya ĩkoona nesa yĩla twĩthwa na serikali ĩte na ũlũsani. Lakini ĩno yusie ing'ei nthei, makatelo, ũla mũtongoesye we mwene nĩ kĩng'ei kĩla kĩnene, ũsio wĩsa kuma va serikalĩnĩ ya mũthemba ũũ. Na nenginya ngakũlw'a ũkũsĩ nĩ naw'o. Kũno ũndũ kũendee na ũywa. Kũu Kenya ĩ mbesa mbingĩ na koti witũ nĩ mwingĩ. Ĩndĩ Akenya monthe yu, na eka mbaĩ, na eka malembeta, makwenda kũkũlya nũũ ũtonya ũtũtũngĩanĩa. Na nũũ kwa, na makenda vate na ũng'ei. Na nĩ asyo ũsu etawa Kalonzo Musyoka. Ethĩwa ve mũndũ ũyũ ũkwenda kũũngama. Aĩ, mayũngamĩte ũsumbĩ. Kĩla mũndũ aũngame ũsumbĩ, twende ũchaguaninĩ, ũla ĩtĩkĩlwa na Akenya aingĩ, ũsu nĩwe twĩ support. Aya, isu ndeto sya seneta wa kaunti ya Makueni asya na ũkũsĩ ũlũ wa kĩla waneenaa kũu. Ona aketwa ũkũsĩ no anengane ũlũ wa kĩu waneenaa. Nĩ wakili. Nicodemus Manzi, easya ĩ, kwani Ukambani tuko na viongozi wangapi wako serikalini ya Ruto? Kozi wako na wako na hakuna kitu analeta, iji Kawaya Mutuse Penina. Penina nũnethĩwa aivutwa. Nũnasembiwa ĩmwe nĩ nzou. Mbaĩ kwani Mbiti sya mbũi syo, vala ũyũ akũlĩtye, kwani Kalonzo ndio nini sasa Ukambani? Aya, nakũlya kĩu nũndũ wa kĩu manza kũelesya ĩũlũ wa silikalĩ. Aya, nenda tũmine atongoi. Tũtanamba ũmina, tũtanamba ũneenea kĩĩ kya insecurity ĩla ĩendee kũya mwingĩ. Inyuĩ ta atongoi, mawoni menyu na kĩla kyaĩle kwĩkwa. Pene ĩkũlyo yakwa ya mũthya, o kwa mĩtũkĩ. Twĩneena ĩũlũ wa kĩĩ kyonthe tũendee na ũneenea. Nĩtwenda ũmanya w'o ĩ, mwana wa Mũkamba, na kya Mũkamba nĩ kyaũ? Nũndũ vaa twĩneena na Akamba, na aingĩ nĩ Akamba, kwĩ aingĩ mate Akamba masĩte, but aingĩ nĩ Akamba percentage nene, but nũndũ vaa mũno tũendee na kwaka mbaĩ yitũ ya Mũkamba, nĩtwenda ũmanya nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kyonthe kya Mũkamba nĩ kyaũ? Na Doctor Kalũyũ, ndiambĩa naku, nĩ ĩvinda nĩvikie, Mheshimiwa Kalonzo, mbaĩ ya Mũkamba ĩtaanĩsye vyũ na Mheshimiwa Raila Odinga. Nũndũ nani Augustus vaa nĩwe anambĩa kũweta kana Raila ona athi oka ĩngĩ aneenea Kalonzo, one, two, three, unajua nini, nini, meko ũndũ meki. Kĩndũ nĩ kyaũ vaa maũndũnĩ aa onthe, aa tũneenea yu, aa onthe vyũ, na Mũkamba ataanĩsye vyũ na Raila ĩ, kana vakekwa ũndũ veekiwe vu ĩtina no twĩsĩ ũndũ kweekiwe. Doctor Jeff. Nĩnĩsĩ nesa na I need to be careful here, kana Kalonzo akatiana na Raila, ethĩa e stronger e weka. Na nĩngũnenge kyama kyake ndaĩa, whether akethĩa e strong to win, ĩkatengemea vala ithyĩ twĩthĩa twĩ. So, nĩ time onanie backbone, na yu kĩthĩa actually the biggest blame. Nĩwĩsĩ nĩwĩthukĩĩsya andũ, wĩthĩ blame yake nĩ, ũmũnthĩ nũkwasya ndaatĩĩa mũndũ, ũnĩ ayakĩatĩĩa mũndũ. Kwoou advice nĩ atile mĩkwa ĩla ya Raila, nĩ kenda onanie backbone. Nĩ Changamwe, na nĩmanengie andũ ala maĩ Changamwe na Mtwapa, ala menthukĩĩsye Mtwapa. Nĩnĩsĩlĩte Mtwapa na mũsafara wakwa, na makambĩtĩkĩla ngathi Kyaani, na vau Changamwe ala me Akamba Handcraft, nĩmanengie mũtĩ wa kũtembea, mambĩa nĩmakomanĩte na andũ aingĩ, na nĩmanenge mũtĩ wa ũtongosya Ũkamba. Kũtongosya Ũkamba nĩ relative. Ũla ũkwĩthĩa ena maendeeo, whether nĩ Kalonzo, whether nĩ Augustus, ũla ũkũtongosya Ũkamba nĩwe twaĩlĩte ũsisya, ti ũla twaĩlĩte kũnenge kyaũ, ũla twaĩlĩte ũnenga kĩvĩla. Ti, that doesn't even arise. Twoneka tu tũtavw'aa nesa kwĩsilya critical thinking skills. Twaĩlĩte kwasya ũla ũkũtũtongosya atumye mathĩna alĩa twĩ namo nĩmo ũkũthi na mbee. Kwoou nyie ta kyama kya UCP, na again, nĩngũtũngĩlĩla ya kelĩ, Senator, Akamba monthe atongoi marecognizewe, nĩ kenda marecognize back gang ĩĩ ya yongambanie vaa mbee. Nĩtũmanenga experience, nĩmo maĩ ovo, lakini maleo recognize the upcoming leaders. Twĩtilikana completely, mona kũya syathĩnĩ sya conference, twĩthokw'a nĩ mbaa ithyĩ tũlee, kana o matũthokya tũivika, mawe ma mention masyĩtwa maitũ, kana twĩ vu nũndũ twĩ na aatĩĩi maitũ syĩndũnĩ isu. Kwoou, nĩnasya Akamba ve ila ĩtawa minimum skill, I mean, requirements, wĩthĩe nĩtũũngamĩte ĩmwe ta mbaĩ ithyonthe, nĩ minimum. Yu ũla amongst us ũtonya kũkĩla, tũka decide, lakini wĩse kwĩthĩa twa threateniwa, that minimum nĩtũkũ apply, wĩthĩe ndũka vala vakuvĩ naitũ. Thank you. Kwoou nĩw'o ngwendaa kwasya. Wetha wĩ brief nesa, ndatĩka 3, waitũmĩa nesa ĩũlũ wa kĩu. Augustus. Ũkambanĩ twĩna atongoi aseo, atongoi mena experience, atongoi mena vinya. Twĩna Kalonzo wa Musyoka, twĩna Senator Muthama, twĩna Ngilu, twĩna Alfred Mutua, twĩna Kivutha Kibwana, twĩna Senator vaa, twĩna atongoi aseo. Na Kalũyũ. Na Kalũyũ. Na Kyalo. Kyalo. 2022. Nakwa. 2022. Kalonzo ũkethĩa ongamie e weka, Mũkamba ethĩa amũsapoti. Na onethĩa ndethĩa aosa ũsumbĩ, twĩtha silikalĩnĩ ũmũnthĩ. Twĩtha twĩ silikalĩnĩ, na Akamba maĩthĩa mena thĩna ũũ twĩ naw'o. Lakini silikalĩ ndĩlikĩka ya ing'ei. Tiũngwasya yu, no mpaka to learn from the past. Aha, yeah. No mpaka to learn from the past. Na nyie nasya nĩ ũmwe ndonya kũsupport Kalonzo na kyama kyakwa, na mbaĩ yakwa. No tũmũ support. Lakini no mpaka Kalonzo ongame for the people. Ti kũũngama we atĩ ongame nĩkwĩthĩa enda benefit yake mwene. Lakini ongame for the community. Ũineena kwĩthĩtwe na aya advance interest syake kana nũndũ wendee kũneena, ongame na mbaĩ. Nĩ kũmaanisha vau ĩtina ethĩtwe ayũngama na interest syaũ? Ũkw'o ve ũndũ wĩtya kĩndũ, ũkĩthĩa ũũ enda benefit yake. Nũndũ yu, ndianengana example ya 2022. Ũkethĩa aina interest ya community. Ethĩa aisi ndikwatana na Raila. Nĩkũngama na mbaĩ yakwa, na ethĩa akwatanĩsye mbaĩ, na twĩthĩa twamũkũnie kula ithyonthe, na ethĩa akwatie kula mbingĩ sya mbaĩ yitũ na ala matwendete, na twĩthĩa twĩna coalition, twĩthĩa twaseũvisye coalition na ũla ũtw'ĩka mũsumbĩ, na twĩthĩa Ũkamba oyu ĩna maendeeo. Okay, minĩe ĩũlũ wa yu nĩw'o ngwasya yu. Nĩ ĩvinda nĩvikie ngewa ya Mheshimiwa Raila Odinga. Yu ĩvinda yĩ ĩvikie. Ndiasya twĩna atongoi ĩngĩ. Na Kalonzo Musyoka ena ĩla ngwasya, tũkwasya upper hand. Ena upper hand, isu nĩ reality. Lakini ekwata upper hand isu, no mpaka asyoke kwa mbaĩ. Okay. Asyoke ombanye mbaĩ, ombanye atongoi asu, ombanye Akyalo, Akalũyũ, Angilu, Amũthama, aete mbaĩ yonthe, tũkwatane ithyonthe ta mbaĩ. Na yu, ũkĩtha yu ethi kũneena na Ĩkũyũ na mbaĩ ingĩ, nĩwĩsĩ kana kũya mũsyĩ twĩ yĩmwe. Kwĩ locked. Oyu ethi yu. Asante. Ethi tũmũnengete twĩ na opposition. Ethi kũnengete na blessing yitũ. Oyu Kalonzo eikũ engage community ingĩ, ndena blessing yitũ. Kuno mpaka ambosyoka kwa mbaĩ. Okay. Nĩkw'o ũla senator wasya va, asya ona Ruto ekĩte makosa mana ata, mbaĩ yake ĩthĩa ĩmũkwatĩte kw'oko kabisa. No way. Raila oneka akwĩka makosa mana ata, andũ make methaa makũmũkwatĩte. Nũndũ nĩwombanisye mbaĩ. Nĩwamyũmbanisye nũndũ mbaĩ nĩtethekete through him. Kuno mpaka mbaĩ ya Mũkamba ĩteketheke through Kalonzo, no mpaka ombanie mbaĩ. Tuone kana benefit itũ nĩ through this person. Thank you. Atũmbanie yu, tũkamũnenge blessing ya kũthi kwa sya mbaĩ ingĩ. Asante. Aũme ama starehe mwĩ ngewa mbingĩ, mũneenaa mũno. Asante. Senator, twĩ vau ĩũlũ wa Mũkamba. Eka nasye kana wasya ũla nĩw'ĩte mwingĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na o twĩsĩ nĩtũkwĩsa kũũngama ĩtina wa yĩema, meĩte Kalonzo naume Ũkambanĩ vyũ. Na aithi aketye kula kũndũ kũla kũngĩ, na imantha alliances ingĩ, tweteelete kwĩsa kũmbana ĩtina wa yĩema. Na kĩndũ kĩla kĩngĩ ndanasũngĩa, nũndũ Augusta nĩwaweta ũvoo wa ĩkoani yĩ maendeejo na vala ĩkoani yĩtuwa yĩwetawa. We nĩwasya, nĩwe ũnanyuviwe, lakini ngalĩko yitũ tũnaisye kana kula ii naĩ na ũkola. Kũeka koti ĩtũtwie, twamina koti isu ve o Court of Appeal na ve o Supreme Court. Kwoou kyalo kĩu nĩ kĩnene, na nengĩ nĩenda ũkweli woneke. Ũla ũvĩtĩte, inyuothe mwĩ syana sitũ. Na wathi vaya waĩlĩte yu ũkũna wĩ ũte wa ũkola. Ũkethĩa ndũnathi kwanangĩa mbaĩ. Ethwa nĩwe ũnyuvĩtwe ĩlembetanĩ. Na kwondũ ũu, kĩla kĩngwenda kwasya nĩ kana yu tũikatindĩlĩĩle mũno kĩla kĩnavĩtie. Nyie nĩ ũmwe nathatĩte mũno, na nĩ na Mũtula nĩtwaleete, tũkasya Kalonzo aũngame. Mwĩtawa hardliner. Ĩ, nũndũ nĩtwendaa wĩthĩe yu aũngama, nĩtweesĩ vai mũndũ ekwata 50 plus 1. Na yu silikalĩ ĩsovanw'a yu ũla nthĩ ũla angĩ ũkethĩa ve kavaa. Lakini vaendie ũndũ vanaendie, na nye nasya syĩndũ syonthe sikĩkaa nũndũ kwendanĩ kwa Ngai kwa itumi. Yu keka Ruto ndaneesumbĩka andũ maimanya kana Ruto athũkĩte. Na kũtavya, ona atata kũya kula ikakũnwa mbingĩ oye sieme. Na andũ ma Kenya nĩmathatĩte ta syĩ mbuva. Andũ nĩmathĩnĩtw'e mũno nĩ serikali ĩla yĩvo. Ũkethĩa nĩmekwenda kũtatĩthya vandũ vangĩ vatonya kwĩthwa vena kavaa. Kwondũ wa ũu, kĩla kĩseo nĩ ndonya ũkũlya. Yu ona ũkaneena ata ũte kula, wĩ wa mana vyũ. Ndũtethya mbaĩ ĩno. Andũ mose ivandĩ, twĩna mũika mwingĩ wĩna myaka 18, osa kĩvandĩ. Ĩvinda ya kũandĩkĩthya kula yavika, nũndũ ona IEBC ndĩvo, ona ndĩsĩ namũkũnĩthasya kula ata kũte IEBC. IEBC nĩyaĩlĩte ũseũvw'a mĩtũkĩ ũndũ, na nĩo mũnakũnaa mũkaseũvye. Na kenda yu tũke kũandĩkĩthya andũ maitũ kula. Na Mũkamba akaandĩkĩthya kula nesa ta ya milioni 4. Na kenda wĩthĩe naku ũtananeenea kũya, wĩna kula ũtonya kũkũna. Na wamina kũandĩkĩthya kula, wĩmĩkũna. Na wĩmĩkũna ũthatĩte. Na wamĩkũna ũtũũngama vau wĩsungwe. Wĩthĩe ndiamba kwaĩa kũu mĩtandaonĩ. ũndũ ya. Senator. Kwondũ wa ũu, nyie nĩona vena wĩkwatyo, vai kĩndũ kya kũkĩa. Nyie ndikwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, lakini mũndũ ũla Mũkamba wĩthonoete, Akalũyũ me vaa, Augustus me vaa, na ala angĩ mekwenda kwĩtya, vai mũndũ nũvata mũndũ atĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Enda nĩwovikya, enda wĩtya. Na ndiasya Akamba me mbesa mbingĩ, nĩtaĩlĩte kũvika vandũ, yu tweetane ĩemanĩ, tũkepanga nesa, onasyo mbaĩ ila ingĩ ka mwiso. Wona yu Raila, ithe tũisyoka kũla kwĩ Raila. Nũndũ ĩla Raila ũnakwatanie na Ruto. Measya. Nakyo kĩĩma nĩkĩnaumya, aiye. Twĩ aũu kĩla kĩĩma ngoja, twĩ ũndũ ũmwe. Yu ũkakwatana na Raila, tĩlo ũvalũka. Nũndũ nakyo kĩĩma kĩsyoka kĩkatũtia. Na yu kĩĩma kĩasya ĩ, ti lasima kĩũngamye mũsumbĩ yu. Kĩenda kũmanyĩsya Ruto o ĩsomo, kana tũtonya ũtũvũthya, ũkatũtũmĩa naĩ, na kwondũ ũu tenda ũnenge kura sya kĩima Kalonzo, tũsumbĩkĩthye mũndũ ũngĩ na kenda wĩw'o. Kyu nĩkyo kĩendee Kenya. Okay. Na kwondũ ũu tĩamba ananga opportunities kwa kũsyokanĩa na nyamũ ĩno, na nyie namĩleile tene, na tambĩanĩsye 2007, na tatavisye andũ, na ĩ ũvũngũ mwingĩ, na no ĩkengete Ruto, nake Ruto no mĩkengete. Yu Kenya yĩenda ũtongoi ũtonya ũtũngĩanĩa nthĩ. Kĩu kĩtawa maendeeo kĩtũka vate serikali yĩna ũw'o. Serikali ĩla ya Ruto ndĩ kĩndũ yĩĩka ona kĩmwe myaka ĩla ĩtiele. Aya, asante. Aya, Ronnie Mũtaviti, nenda tũmine na twĩmina. Doctor Jeff, twambie naku. Na wĩkwatanĩsya vamwe na ndeto syaku sya mũthya ĩũlũ wa insecurity ĩla yĩendee kaunti ĩla umĩte, by the way, kaunti yitũ ya Kitui, mũno mũno kwa ũ Mwingĩ. Nĩ mwĩneena nĩendee no sya SMS sya ene nthĩ nthĩnĩ wa post ĩla ya ala andũ mathamĩte mĩsyĩ kwoo maendete. Nĩyo nĩendee no sya vaa Facebook yitũ ya Mũtongoi TV. Na ndisoma motũmani. Na 99.999%, ĩla ti 100%, maendee na ũtũla mũtĩ atongoi. Like Kĩlũngũ Express Band akũlĩtye, ala meyĩtaa kingpin ma Ũkamba meĩva? Makũlyo maingĩ makũlĩtwe. Kalũyũ. Nĩnatũngĩa ethukĩĩsya mũvea vamwe na host witũ, Nzomo Eric Erastus. Asante. Kwĩanana na vala twavika, nĩ ngwĩtĩkĩlana na atongoi, kũndũ kũmwe kwa atongoi ala maneena, kana nĩtwavika ĩtambya ya kũtongoesya Mũkamba ambatisye maendeeo make tũvike vala twaĩlĩte kwĩthĩwa tũvikĩte. Ala masomaa ĩsavu kana statistics, na nosyo nĩsomete, no wĩthĩe wĩ negative 6 kana 5, na ũkyambata ũtw'ĩke wĩ negative 2, ona ndũnavika zero, nĩ kenda ũkatw'ĩka wĩ positive kĩndũ, andũ angĩ maendee. Yu maendeeo ma kũndũ kũngĩ wasisya Mũrang'a na kũndũ kũla kũngĩ, wĩthĩa me kũu above zero, maendee. Lakini ithyĩ twoona mũndũ wa kuma negative 6 akĩvika negative 2, nĩ improvement, but improvement isu ti enough. Twenda twongeleele atongoi. Ngai atũnengie most important, most learned people in Ũkambanĩ. Ningĩ wethukĩĩsya kũla kĩla vandũ nĩ mawokili, nini, nĩ ma doctors, nĩmo matũtongoesye. Lakini the end of the day, ona ma qualifications asu meminĩaa kana methĩaa mena benefit until ũconvert ũmanyi waku to development. Ũkamba methĩe maina nzaa, maina woni, mena ũthwii, nĩmesĩ ũseũvya ũthwii na kwendeesya nthĩ ĩlembeta yitũ mbee. Nye nĩnĩyumĩtye. Okay. Wĩse kwĩthĩa nĩnokitĩa mbaĩ ya Mũkamba. Na ndiũlea kũkwatana na andũ ala angĩ, nũndũ no ngwenda namo makwatane nakwa. Nĩna international experience na ũmanyi wa nthĩ mbingĩ na also wa Kenya. Kwoou nĩnĩsĩ vala kavilũ kaĩ, nĩvo nindi mũndũ wa kuma outside the government, outside the system. Na nĩneena ũndũ ũkĩa, until mũndũ ũsu wĩthĩe ndakwetwe masati, kana ĩla ĩtawa political debt, nũndũ ve andũ makũsukumĩte na nĩmakwenda kwĩtya syĩndũ walika kyaũ. Nĩw'o vethĩaa vavw'ana kĩtumi kĩla kĩvĩla kya president kĩna so much interest. Nĩ andũ ala makũsukumĩte, wĩse kwĩthĩa nĩmokũkwatĩa masati, wavika wĩse kwĩthĩa nĩ ta makaka, nĩwakwatw'a ndũmuvu. So, nĩngwenda wĩse kwĩthĩa ta Kenya nĩtwaelesya civic education number one, which is secret ballot. Ballot yaku ndĩ ĩsyĩtwa, ndĩ ID, ndĩ visa, na nĩw'o vinya ũla mũnene wĩ naw'o, ona wanengwa mbesa nũũ wĩthukĩĩsye. Siasa nĩ local, ũla ũkũkwendeesya maendeeo maku vu mũsyĩ, Ũla ũkũnenge kĩw'ũ, wĩse kwĩthĩa nĩwaumya ũkya. Mũndũ ũsu nĩw'o mũtongoi waku, lakini ndũkew'e na kũũ mũtomo, naku wĩkalaa katũlanĩ na ndaakũnenge kĩndũ. Yu mũndũ ũsu kwate mũtongoi wa mũtomo. Kwoou wĩse kwĩthĩa mawathano nĩmalanw'a na mũkyũka kwĩkĩa ĩla ĩtawa contract with the community. Mũyaandĩkanĩa, ti kwĩthukĩĩsya, mũyaandĩkanĩa ũkatwĩka o syĩndũ 20, nosyo tũkwenda nũndũ ndũsĩsye syĩndũ 50. Thank you. Na wooka kũnyuvwa ĩngĩ wĩtwĩkĩe right na wrong. Yu vu nĩvo twavika na twĩ na ngũĩ ũtongoinĩ, kũtinda, you know, ve mũkamba waisye walea kũndũsĩla, wanengwe nthengelize mbũi syaku syalea ũlĩsa. No wĩlĩsĩle, so we need new vinya. Wĩthĩe Ũkamba nĩtweyũkĩtĩa. Ũkeyĩlĩsĩla syakya. Yes. Ai, Kalũyũ bwana. Nĩtwaanzia. Aya, thank you very much. Ve mũndũ wakũlya ĩkũlyo. Yes. No mbĩtĩkĩla nĩ ngũsoma. Yes. Nĩ ya, etawa Sam Maunda. Producer kũya redionĩ. Asyaisye kũmbĩa siasa. No tũtwaĩte kĩsevenĩ redionĩ. Kũlya Kalũyũ. If no etĩkĩle kũthi head to head na Kalonzo kwa mchujo, na ũla ũkũsinda asupport ũla ũngĩ, just in case. Naye Kalonzo aka welcome ideas, nũndũ inyonthe mumĩte Ũkamba, mũthi mchujo. Nyie ona ideas nĩsilĩtye inaĩle kwĩkweyo. So you support it? Nĩ ready for duty to debate, to argue and prosecute the case for the Kenyan people. Anytime, to debate nake for the next 3 years. Thank you. Na nyie ndiũlea anzinda, nyie ona nĩkamũ support behind him 101%. Nakwa namũsinda, we nĩmũkũlya kwa ndaĩa, nĩ ũndũ nĩnĩsĩ ngamũsinda, ambaatĩĩe. Thank you sana, Doctor Jeff Kalũyũ. Ũkĩtia kĩvĩla kya president mwakanĩ wa 2017, kelĩ, by the way, mwei wa 8 na mwei wa 10. Na mwei wa 10. 26th December, number 3, right? And I think lelo ũkie namba nya, number 3. Namba 3. Asante. Augustus, tũimina, twĩnene ĩũlũ wa ngewa isu sya insecurity nini, tũminĩte. Ĩĩ. Ngimina maũndũ ma security. Of course, on one part, twĩw'a ũla senator wasya. Serikali no mpaka ĩyumye. Ĩyumye kabisa. Na nĩsyoka ngwasya Mũkamba nĩwo thĩna. Maũndũ aa monthe no ithyĩ twĩkĩwa. Kwĩ syĩndũ ũteka na kũu kĩĩmanĩ. Kwĩ andũ makwatanie vinya, makwatanie sana. Kũu nĩtũngĩa ĩngĩ nasya atongoi aa twĩ namo, no mpaka makwatane. Ivaa twĩ lĩu kwa mfano. Ndinakũlya, ĩla twĩkalile vaa, ndinakũlya wendaa ĩkanisa yĩva. We ũkwĩtha wĩ Catholic, ũkwĩtha wĩ Protestant, ũkwĩtha wĩ nĩ Baptist, ũkwĩtha wĩ, lakini twĩlye vaa twĩ sawa. Lakini Mũkamba wenda kuwa amanya wendi wa Wiper, nĩmwatw'ĩka enemies. Ewe wa kyama kĩngĩ, nĩmwatw'ĩka enemies. Yu nenda ũkũlya atongoi, tũthũkũme, twende, twendane ta Akamba. Irrespective of the parties that we have. Doctor Kalũ ndena kyama kyake. Nĩ ndina kyama kyakwa. Senator vaa ti wa Wiper. Ithyĩ no tũthũkũme ithyonthe, no kwĩtha twĩna target. Tũkwasya kwa mfano, ithyonthe twĩanĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Tũkasakua kiongozi fulani atw'ĩke kiongozi wa Kamba, tũmũnenge kula sya president. Na no twĩku, lakini no mpaka, ũndũ ũla Doctor Kalũ ũkwasya, no mpaka tũnengwe ndaĩa ithyonthe. No mpaka Catholic a respect Protestant, a respect Baptist, kĩla mũndũ anengwe ndaĩa syake. Nyie, ta party leader wa National Liberal Party, no mpaka Wiper ĩnenge ndaĩa. Itha nĩtũnendie uchaguzi nĩ organizĩtwe nĩ IEBC. Na namasinda kula 16 against 7. Kĩu kĩko. Mele ũnenge ndaĩa nĩkĩ? Kana nĩkwĩtha nĩ mũnini? Akono no yie. Kĩndũ kĩu kotini. No nĩsindane na Wiper kũya. Ũla wĩna mbesa mbingĩ nũ? Kĩ kotini. Katweteele kotini wake. Ũla wĩna influence nũ? Katweteele kotini. Yu ona twĩna nũ tũkwasya ũla waĩle kwĩthĩa kiongozi wa Azimio nũ? Katika 23 parties, kula, nini, syama 16 nĩnangũnie kula. Kuona ninye nalĩ kwĩthĩa ngwĩtye kĩvĩla kya leader wa Azimio. Nĩwe official opposition leader. Nĩwe official leader wa Azimio. Nũndũ syama 16 nĩnanengie kula. Kũu nenda kwasya, what I'm saying. Mina, tafadhali. Kĩla ngwasya no, nayasya Ũkamba no mpaka tũnengane ndaĩa. Kalonzo nĩtũmũnengete ndaĩa. Nake no mpaka atũnenge ndaĩa. Yu nĩwe wasya, Doctor Kaloi wasya vaa, asya, ĩtha nĩmothi mũchujonĩ, asindwa aketĩkĩla. Ũla ũkũthi mũchujonĩ, twathi twasindana mũchujonĩ, asindwa aketĩkĩla, kana akasya we wĩ mũnini, syoka ĩtina, na namũsinda. Kũu twĩw'o twendanei ta mbaĩ, tũtethanie ta mbaĩ, tũsisye mbaĩ itũ tũmĩtetheesye ata, na twekĩa mbaĩ itũ mbee ya Mũkamba, twamĩkĩa at the front, tũkakwatana, na tũkakwata kĩongozi ũmwe mbau. Na kĩongozi ũsu akai kũneena na Ekuyu, na Gema, na Mbaluya, na andũ ma Coast. Na 2027, tũkethĩa na mũsumbĩ Mũkamba. Wow. Na ĩndĩ mũthenya ũmwe tũkasyokea ĩngĩ vaa show, tũkũne ũũ twakũna. Ngewa mwĩ nasyo mbingĩ. Na mũthenya ũsu, seneta akavika tene. Na ũũ nĩ ũmũnthĩ no atumĩa mavikie tene, by the way. Twĩ vaa, twĩkũna ngewa, twĩnywa kaawa. Na ĩndĩ asante sana, Augustus. Asante. Vaa ĩkũmbĩnĩ tũimina, twĩkaĩkĩa koma. Yu nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. Asante. Nĩkwatya, tĩambĩa ngũyĩ vakua wa kyaũ? Mĩsakwa. Wĩ nayo? Wĩ na mĩsakwa yaku? Nũkuĩte mĩsakwa nesa? Bado. Ndũnakua mĩsakwa? Vaa nĩ lazima ũkue mĩsakwa. Na saa ingĩ ĩla ya ũtheũkya nĩyo yĩ mũyo. Ĩĩ, ya ũtheũkya yĩ mũyo, na ũndũ nona ũikũma, ũkuĩte ya ũtheũkya. Sina tũmine. Nĩkũlĩtye ĩũlũ wa thĩna ũla wĩ Kitui. Yes. Na nĩenda kwasya thĩna ũla wĩ Kitui nĩnĩwatĩĩe mũno. Atũi maitũ Asomali nĩmokaa kũĩthya ku, na ene ngamila nĩmesĩwe. Na ndyasya kana namo andũ amwe maitũ nĩmakombothetye itheka syoo kũla kwĩ Asomali na makaĩvwa mbesa. Kwoou mũndũ ũsu ooka kũĩthya kwa Mũsomali, Mũsomali ndesĩ mĩvaka yĩva. Ailekya ngamila iithi ũya tũsamũ twa mũndũ ũngĩ. Na enda kũlũngya ngamila, na kaũ ũlika, na andũ maitũ matũawa. Na kwondũ ũu twenda kwasya, kĩĩ nĩ kĩndũ kyaĩlĩte ũmina. Ve ĩvinda ĩngĩ kyaĩ o kw'o na kyaũngamĩĩwa mũno nĩ silikalĩ ĩvinda ya Uhuru Kenyatta, na kyathela nesa. Na nĩngwenda kũlya, keka nĩkĩthela mĩtũkĩ vyũ ũndũ vatonyeka. Na ndyasya andũ ma Kitui, ũmwe aikomboethya Asomali, nake nũseo akew'ana na mũtũi wake. Na kenda wĩthĩe ũthĩna ti ithyĩ tũkũĩyetea. Ũthĩna ũũ witũ wa Kamba kwĩkalaa tũnyaĩĩkene nũmwe ũtuma tũvũthw'a, nũmwe ũtuma makaũ aa malika. Nũndũ keka Akamba monthe kũu nĩmaisye kũtĩ ngamila syĩ kũkomboethw'a. Andũ aa matethwa manakw'a. Lakini nũndũ vu vena atongoi, mbaĩ evo, e silikalĩnĩ, na nĩtũmatetheesya, vala tũmatetheesya thĩna ũsu ũthele mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Na tĩyasya vate mũndũ ũngĩ waĩlĩte kũawa nũndũ wa mĩkalĩle yitũ na Asumali ala na atũi maitũ. No mekale kwoo, yu tũkalea mathokya matũka. Na no vakavendwe nzĩa, serikali, nũndũ no yo ĩtĩkĩlaa. O kaũndũ commissioner no ĩtĩkĩlĩte ngamila ii ikaingĩĩwa kwa Kamba. Yu nayo serikali ĩtĩkũna wĩa ũla wa, na ĩatũikya kw'o kwakya nĩambĩanĩsya na Kindiki kwakya. Minister wa Interior. Nũndũ vau nĩvo thĩna ũĩ, nũndũ mũsumbĩ wake no ũnatũũa, ndesĩ kana andũ ma Kenya makwete kũawa. Na kenda wĩthĩe nĩtwamantha solution, tũivika saa 4 na tũimantha ũndũ MCA ũyũ nũũlekywa, nũndũ we kũnaa wĩa wake. Nũndũ wĩka wĩ mũnyuve na wakũna wĩa waku ũikwatwa. Na ala angĩ metĩkĩle onamo makwatwe. Maĩlĩte ũngama na MCA ũũ na matilika vaya na ngamĩla ii itiingwa itiuma vu. Nũndũ wa Mũsomali wekala ta wakili, ve ĩvinda syaĩ ndemange, wekala ta wakila ngamila, Mũsomali ndalea ũkũaa. Na kwondũ ũu kĩu nĩ kĩndũ twaĩlĩte ũmina kwa mĩtũkĩ. Na kya mwiso ndyasya kana ithyonthe no mpaka twĩke ũndũ na kenda mbaĩ ya Mũkamba ĩtetheke. Na no mpaka twendane, na tũyĩkana nesa, na kenda nake Ngai atwonee ĩnee, na aitũathima, na kenda ithyonthe twĩona nesa. Na vala vavikĩtwe yu, andũ mena wĩkwatyo mũno na mbaĩ ya Mũkamba. Okay. Kwoou tũikevalũkye, na tũikonany'e ũvũ kũũya kwa andũ ala angĩ tũtũanĩe namo, na nĩnĩsĩ nesa tweeka ũu, maũndũ mekũi nesa. Thank you. Senator wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Manzo. Na ĩndĩ asũngũ masya, "What a show. What a show." Show ĩsi maũndũ me sawa sawa, tiw'o? Mbĩtĩkĩlye nĩsome maũtũmani mavũthũ vyũ me vano. Ve mũndũ ũkwĩtwa Mũsyoki Mũsyĩmi, na nĩkwatiwe nĩ mwene nthĩ wa Mwingĩ. Hii shida ya watu wa Mandongoi na Kasiluni ni police department iko na shida. Aha. Ũsu nĩkwate nĩ mwene nthĩ wa Mwingĩ. Nĩ silikalĩ wa UDA. Ũsu nĩ silikalĩ, nĩ silikalĩ wa UDA. Na ĩndĩ maũtũmani angĩ ma aheshimiwa mea nũndũ vano. Atie nona ũtũmani, nĩ ũtũmani ũsu wĩ vende. Aya, ũtũmani wa Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwiki, MCA wa ward ya Mũlolongo Syokimau. Ngethesya atongoi asu mũno, yĩĩ nĩyo ĩvuso ĩnene ya Akamba kũtongoesya. Ndavĩsye seneta athuthye all elected Wiper leaders kũtembea na Kalonzo Kenya, kũtembea na Kalonzo Kenya yonthe. Nyie nĩnĩtataa kũthi syathĩnĩ syake mavinda maingĩ, ĩndĩ no Maanzo, Women Rep Kamene na Senator Kavindu vamwe na nominated MCAs akina Anastasia na Catherine matatĩĩaa. As Wiper leaders, we need to wake up. Na Senator Kĩo pia nĩtũmwonaa syathĩnĩ isu. Na ĩndĩ wa mũthya, wa mũthya nũ? Wa mũthya, MCA, former MCA Kalumaita nĩwasyoka ĩngĩ asya ngethesye Doctor Jeff, and tell him to refer Honorable Maanzo and SKM team to his book about timing, and especially the area of political timing. Yes. Wĩna ĩvuku wandĩkĩte ĩũlũ wa kĩu? Naandĩkĩte elĩ, ĩmwe Succeeding in the Face of Challenge, Making Every Action Count. Ya kelĩ nĩ timing. Timing ĩthĩaa about everything in terms of networking, in terms of politics. You come to politics at the right time. Nĩngwenda kũwa mavuku maku. Tũtavye vala maĩ tũwe. Nĩngũmwetea mũseneta. Next time. Yes. Nĩngwenda ĩvuku. I will bring it. I will bring it. Asante sana, former MCA Kalumaita. Na ĩndĩ ala onthe matũma maũtũmani, ngwona matũma maũtũmani o maingĩ. Na ĩndĩ Kyalo Mumo, natia nona type ũtũmani waku vaa, na ĩndĩ Kyalo Mumo endee no type. Lakini enda tũmine. So, ti mũvea mũno, atongoi, nũndũ wa kũka, mwanya ũngĩ wavingũka, vaĩ kũmbĩnĩ ya siasa. O tondũ twĩkaa, tũkoka ĩngĩ Senator Maanzo wa Makueni, Augustus Kyalo Muli, tiw'o? Yes. Augustus Kyalo Muli, patron wa mbaĩ ya Nzaũni, na o ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya Liberal Party, National Liberal Party. National, yes, National, NLP. NLP. NLP, yes. Yes, and then mũtongoi wa kyama kya UCP, Unified Change Party. Change Party. Ũmũnthĩ netha na na mũtangĩĩla ta na also mũnene. Ũyũ nĩ mũtangĩĩla mwa sukulu. What happened? So mũtangĩĩla. Wakili ya kanisa. Nake Kalumaita. Nake Kalumaita. Aĩ mũtangĩĩla. Ya, mona kwa CEO. Also mũtongoi wa We the People Movement. Ai, ũmũnthĩ nĩ na. Gen Z. Na leo Maanzo nake nĩwe wambĩte ODM party. Yes, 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 ODM Kenya. Yes, yes, certificate. Yeah. Tayo na Raila we. Kũu almost inyuonthe mwĩ party leaders. Yeah. Yes. Asante. Kũu ũtũmani wa Kyalo Mumo nĩwavika, nĩmũnengelelye nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwamina, Mheshimiwa ndakese ona nĩtwamũtie ĩtina mwene Masinga tũmwĩtaa ũkũ. Ũmũnthĩ debate nĩ yathi level ĩũlũ kabisa, eh? Asante. Asanteni sana, onakwa ta mũtongoi nĩnaumanĩa kũkwatwa kwa MCA ũla ũnũkũtetea andũ make. Silikalĩ nĩ ya Masinga mathei. Ĩndĩ asante sana. Aha, Kalumaita ũtũmani ũsu waku nĩsomie. So, asanteni sana, atongoi na ethukĩĩsya ala mwetha mwĩtũma maũtũmani menyu kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩũyonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩvika vau, tũkaendeea ĩla ĩngĩ wa kyumwa tweekĩwa yĩĩ na atongoi angĩ vaa, na kenda ũsĩthĩa twaendeea na kũneenany'a kũu. Mũsyaĩĩsya atũatĩĩe nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube subscribe, twĩ 81.3K OUU. Vaya nthĩnĩ wa YouTube, ũu nũseo mũno, mũendee nesa, subscribe Mũtongoi TV, Soko FM Official, tũatĩĩe Twitter, kana mũtandao ũla ũkwĩtwa X kwa oyu nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Kũu enda ũtũfollow, nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwaendeea na kũneenany'a. Twĩthĩa na ĩsu ĩngĩ twekiwa yĩ, ndikũlwa nĩ kũtũngĩa mũvea timu yakwa yonthe ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩkũmbĩ ya siasa ndwonaa ĩkwetu yĩthaa na timu nene mũno, ĩla twĩkĩthasya kana nĩtwaĩlye maũndũ. Twambĩaa na Benjamin Mwaka, livota witũ kuma kauntinĩ ya Ilovi, akakwetie livoti mbĩthĩanu nesa vilinginĩ wa maũvoo, ũkamanya nĩkyo tũkũka ũneenea vaa na atongoi, na akakwĩkĩa bites na maũneeni kĩvathũkanganyo ma atongoi ala maneenie nĩ kenda twaseũvye topic ya kũka kũneena vaa na atongoi. Kũu Benjamin Mwaka akũnaa wĩa ũsu nĩ wĩa mũseo mũno. Asanti, na ĩndĩ mũkũni wa visa, ũla wĩkĩthasya kana nĩwoosa mavisa nesa. Nĩwe nũndũ mbene nesa, nesa twĩ smart mũthemba ũsu na atongoi, nĩ Joseph Kawinzi, Ngũmbĩ mwene. Nĩwe ũkũnaa maũndũ asu. Na ĩndĩ director ũla ũtũtwaa kĩsevenĩ, TV-nĩ, nĩ Lois Mũthama. Nake ayĩkĩthya maũndũ me sawasawa ngalĩkonĩ ĩsu. Live streaming mĩtandaonĩ, wĩa ũsu nĩ wake Joseph Kĩtheka, ndongoi mwene, mwene mavĩvye. Nĩwe ũĩkĩthasya kana YouTube na Facebook maũndũ me sawasawa. Na ĩndĩ graphics, kĩonĩ kya ũndũ kũla kĩseũvĩte nesa, kĩandĩkangĩtwe nesa o maũndũ maseo tũmaridadi, ũsu nĩ wĩa wake Winnie Ndũnge. Na ĩndĩ redionĩ ndikũlwa nĩwe Sam Maunda aĩkĩĩthya kana ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi FM maũndũ me sawasawa. Na ĩndĩ ũngĩ mũno tũtakothaa mũrecognize, ĩndĩ akũnaa wĩa mũseo mũno. Nĩ ndeleva witũ, twauma vaa nĩwe ũkũtwĩnũkya. Eta Aldon Mũtũa, nake nũtweteele twĩnũkye, nĩ mũvea mũno. Ĩsu nĩyo timu yonthe, nĩnĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa niaba yoo, twĩthĩane ĩsu ĩngĩ tweekĩwa yĩ. Kwa oyu, tiwa nesa. Good night.